ding kha ko cu. Si si si. Chaklei Kawlram ah khin sual ralkap hna ral a hrang i Chinlung chuak Lai faleng rual hna ṭhendar hna i Meithal an puak kuan a sur i Chinlung fa hna mual an liamter. Ai zale ṭih an nung tu sual vial lakah an nun a sual khun ko. Sual ralkap hna an hrang i na unau vansang au thaw ngai hna hmanh u. Bawmchantu kawl in an va an vai hna e. Lai fa hna lungthin mitthli rial bang sur e. Chaklei Kawl ral nih cun kan unau hna an thihnak hnga cunglei in raldonak jet fighter zuanter i Pum an thlak i Lai faleng rual nunnak a liam ṭih a nung tu ai le an inn hna cu sin hiam huam in min mei ah cang dih hna. Sual ralkap hna an hrang i na unau vansang au thaw ngai hna hmanh u. Bawmchantu kawl in an va an vai hna e. Lai fa hna lungthin mitthli rial bang sur e. An hrang chin in an rawk biakinn hna cu an hrawh hna i kum tling lo nungak hmeinu an tlaihhrem i Cintik khi in nunnak thlanmual an liamter hna an tuk chih hna. Ai zale ṭih a nung tu thih hnu ruak tiang manh lam chih len hna mu. Sual ralkap hna an hrang i na unau vansang au thaw ngai hna hmanh u. Bawmchantu kawl in an va an vai hna e. Lai fa hna lungthin mitthli rial bang zur e. Sual ral hna hran ruangah an khuapi hmanh hlum ngam loin tuk bal lo hmawng tangah riahbuk sual i hrirai a leng van awn ruah he ei bar an. Vaurawng zun thil, Vaurawng dothlenak tlaunak buan tual in tuzan zong lawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak Thantlang lak ṭhannak le Tidum operation thazaang petu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Nichun hi February thla ni hra kum thong hnih kum 23 a si i tuzan caan tiang kan phak khomi Pathian thawng a si. Pathian sin lawmnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi Thantlang lak ṭhannak, Thantlang chanhchuahnak, Thantlang luh ṭhannak, hlam ṭhannak project thiamthiam kha a si i nung tampi nih thazaang nan rak chuah cang. Kan ralkap hna ralram ah ni 40 renglo ni 42 hrawng tu hi an um cang. Meithal thawng kan theih cuahmah, bom thawng kan theih cuahmah. Thantlang cu ralram taktak ah tu hi a cang i jet fighter jet vanlawng in kah cuahmah a tong atu ah hin. Cucaah ram a neitu, khua a neitu, khua chingchan innpa mah le zawn cio in zoh sawk a ṭha lomi, zuan hnawh awk a ṭha lomi a si i cucaah ka ah tuzan ah ka hin kan chim pah lai, kan rel pah lai i kan au pah lai i ka bikin a herh cemmi cu thazaang pek an hau i moral support zong pek an hau. Cun material support ruahnak thinlung len thazaang pek an hau. An herh taktakmi zong pek chan an hau i cucaah cuticun kan caan hi sunglawi te le man nei tein hman khawh kan i zuam hna lai i a kan zohtu nih khan star pek in siseh, share pek tuah piak in siseh, chawva thazaang kut van samh in siseh, minung tampi zan chiar te a van i nolh len mi khan an um cang. Khakha dothlennak lungput a nei taktakmi nan si upatnak kan in pek hna. Zeicah kha bantuk kha kan teinak ah ṭhawnnak taktak a si. Zeicahtiah ni chiar te meithal a puah a hau, bom a puah a hau ve kan neih chun tete kha. Cucun ti le rawl zong kha atu ah hin ṭam lengmang, hal lengmang hna in tu an um ti hna kan theih tawn. Cucaah cun a si khawh chungin ni 40 chung ral dohnak ralram um timi hi a fawi lomi a si i cucaah a si khawh chungin zoh sawh loin thazaang pek khawh dirkamh khawh ka zuam ko hna si ti kha van chim hmasa ta ka van duh i pumawi kut ah caan ka van chanh lai i mah nih rem a ṭha a herh ti ning in kan hruai lai. Pumawi na mah kut ah caan ka van chanh cang. Si, Dr. Bawi ka lawm. Hmasa bik ah tuzan zong Pathian nih caan ṭha kan pek i Vaurawng team le hi kan GTRO lei in a kan hruaitu Van Ceu Mang Hlawn Ceu Pu Van Ceu Mang kan sin ah a rak ṭhu kho. Hmasa bik Pathian min ka thangṭhat. A rak kan zohtu mipi vialte nan cungah kan i lawm. Tuzan ah hin hi online live aa thlahmi live aa thlahmi group hi tampi kan um. Zan fa tein kan um peng. I zoh awk dingmi thil a tampi. Peih zong zoh awk um, tuzan le bang zong peih zong zoh awk um, a phunphun concert zong zoh awk um, a dang tete a phunphun in phun tampi hi ngaih awk le zoh awk hi a um. Asinain kan miphun dothlennak ca vaurawng hmunhma in zan fate tlang kan aumi hi a herhmi thil a si i kan miphun dothlennak caah mipi nih thazaang nan i laknak le nan thazaang chuahnak a langhnak hmunhma a si caah hika hmunhma zan fate rak kan zohtu tuzan zongah a rak i teltu ka dang hmun dang ah ṭhu in va zoh khawh a si ko nain hika hmunhma thazaang a rak petu a hlei in nan cungah kan i lawm. Kan thazaang hi derter hrimhrim hlah sih. Vaurawng kong hi voi tampi kan chim i nolh lengmang hi a hau tuk ti lo. Kan miphun dothlennak caah thazaang a langhnak pakhat a si caah mipi nangmah pakhat nih na daithlanh sual, keimah nih ka daithlanh sual a si si ahcun kan dothlennak thazaang hi a der kho. Cucaah cun kan dihlak in kan miphun ningin hi vaurawng hmunhma ah hin kan miphun dothlennak kan i hrawmnak hmunhma le kan thazaang hmunkhat ah kan chuahnak hmunhma, kan aw hmunkhat ah kan chuahnak hmunhma thleidannak um loin miphun luat khawhnak hnga ding ca kan miphun luat khawhnak hnga ding ca le Kawlram pumpi a ṭhat khawhnak hnga zalonnak kan mipi nih an hmuh khawhnak hnga ding ca dothlennak a tuahmi hna paoh nih thleidannak um lo hi ka hmunhma ah thazaang kan laknak le kan chuahnak hmunhma a si caah vaurawng phei hi a biapi taktak. Cucaah cun a rak zohtu hna share rak tuah rih u. Zaangfahnak in tuzaan hi arfi zong rak kan pe rih u. Kan nungak hlasa pawl an dihlak in khual an tlawng. Tuzaan hi khua a biapimi khualtlawnnak hmunhma cio ah anmah le an umnak hmunhma le a herh ning in khual an tlawng. Hika Meli Sui nih a van kan telpi ani hla kan sak piak kho lai lo. Tuzaan cu bia le hla si loin bia lawng kan kal lai. Bia ṭha ṭha a herhmi paoh kan chim lai, kan ceih lai. Hika kan khualian a simi Pu Van Ceu Mang zong nih bia tampi a kan ruah lai i a herhmi update tete zong tampi tuah awk a ṭhami a kan tuah khawh lai zong zumhnak kan nei. Cucaah kan mipi tha chia lo tein tuzaan ah hika hmunhma a dongh tiangin i hrawmṭi hna usih ti kha ka van in sawm hmasa duhmi hna si. Asiahcun hika kan khuallian Pu Van Ceu Mang hawi hlan ah nangmah nih na siaherhmi chimnak caan zalong tein kan van in pek hmasa lai. Cu hnu ah biahalnak a herhmi tete um sile kan i hal lai, kan i let lai i cuticun kan caan kha kan van kalpi lai. E tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte kut a samh rih lomi hna nih kut samh khawh van i zuam u. A biapi tuk ti kha van nolh ta rih ka duh. Pu Van Ceu Mang nangmah caan siseh. Siseh, kai lawm Pu Mawi. Hmasa bik ah hi bantukin kan miphun kong he pehtlai in tlang aunak Vaurawng hman in tlang aunak caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian amin kan thangṭhat. Vawlei khuazakip i ummi kan miphun hawi hna tuzaan zong hika hmun hin dam te le lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih damnak an pe an pe cio ko hna seh timi kha hmaisa bik ah van chim ta ka duh. Cun a hlei in tuzaan bantuk ah hi bantuk in zan chiar te din lo bak in kan miphun dawtnak le zawnruahnak le he caan pek in zan chiar te a kan aupiaktu Vaurawng kan u le kan far le nan cungah kan i lawm tuk timi te zong kha kanmah GTR on IO siseh keimah pumpak IO siseh miphun IO zong in kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Cun tuzan he ka hin kan farnu Mizoram lei in Melisui nih a kan telpi le kan i lawm. A dam lo bu tein miphun le ram ca tiah hong thu le hla zong sak kho lo nain tuzan ah a mui kan hmuh khawh a zawt bu te a dam lo bu tein a kan telpi khawh ca hlei in a cungah lunglawmhnak kan nei upatnak zong kan pek timi te kha hika hmun hin biahmaiṭhi te van chim ta ka duh. E tuzan he ke he vaurawng ka ṭhutnak GTRI on a voi hnihnak a zan hnihnak se vai ka ṭhut caan paoh hin kan far le hlasak a thiam pawl an um lo caan he ai tong le ka van chia rua sihmanhsehlaw kan i timh mi cu kan miphun zeitluk in dah thazaang kan chuah khawh lai i kan ral tuknak pi zeitluk in dah zaanghlei cawi in tangka kan thawh lai timi kha a si ko caah kan mipi zong nih nan theih tuk cangmi si zan chiar au pengmi chim pengmi kha si ko caah khan biachim thiam kha a biapi lo keimah zong nan duh ning in bia ka chim thiam lai lo biachim thiam mi zong ka si lo sinain a biapi mi cu miphun dawtnak lungput he zeitindah ṭuanvo kan lak cio hna lai timi kha a biapi mi si ko. Mah si caah cun tuzan hi a hlei in a kan zohtu mipi nan zapi te cungah kan i lawm i cun kan za tein lungrual tein kan ti khawh tawk cio in kut kan sam rih hna lai timi te zong kha biahmai ṭhiam an chim ta ka duh. I kan theih cio bantukin tuzan kan rak aunak hi GTRO Thantlang Operation, Tilim Operation tiin zan thum zan linak si i mah hlan te ah khan Thantlang Operation tin kan van au i Thantlang kan CDF kan ralkap le CNA kan ralkap nih Thantlang khua lak ṭhan dingin kahdohnak an van tuahmi kan rak au i Vaurawng kan ule nih aupinak an van kan nei zan ruk zan sarih hrawng kan van au bak in khan ruahlo pin kan camp Victoria khan van kah tikah mah kha Victoria camp lei tu khan kan van emer ṭhan i Thantlang operation ca kha chikkhat te kan van i din ta i atu a luan ciami nili nithum nili khan kan van ot ṭhan i atu tan zong hi a hlei in mipi zong nih nan kut zeimawzat nan rak samh ciami cung zongah lunglawmhnak bia kan chim ṭhan i tuzan i keimah nih van chim ka duhmi cu Thantlang operation kan van tuahnak hi nan theih cio bantukin ni 42 ni 42 ni thum kahdohnak kan tuah hnu ah thlanglei palik sakhan kha kan lak khawh. Kan lak khawh i mah chung zong cun a luan a karlak ah kanmah GTRO rianṭuantu upa te le ṭuanvo neitu zong nih tampi an rak chim cang lai nain keimah zong nih von nolh chap ka duh ve ko mi cu zalonnak freedom timi hi a rak fawi bak lo. Phaisa chawva zeimawzat a dih hau, nunnak zong a liam hau ko. A luan ciami vawlei cung kan tuanbia zoh tikah tuanbia zoh tikah tamai kan zoh ṭhan tikah freedom hi cu khoika vawlei cung ram hmanh nih awltein an rak ngah ciomi si hrimhrim lo. Zeimawzat nunnak pek in rak doh ciomi ram a si. Rak an ram cio caah nunnak a rak pe ciomi an si. Tutan zongah kan ralkap zeimawzat nih nunnak a kan liamtak, kan ngaihchia hringhran. I kan ralkap a liam ciami hna cung zongah upatnak sang bik hika hmun hin kan pek hna. Kan i lawm tuk. An nunnak pakhat te Pathian nih a hlanhmi hna a sunglawi tukmi ram le miphun ca an pekmi cung zongah a upatnak kan pek hna i a lawmh zong kan i lawm. A tangmi zong nih hihi a thazaang i lak hna usih timi te kha van chim ka duh. Le zeikhom si zongah ni 42 hnuah thlanglei sakhan kan lak i phaisa chawva zeimawzat a dih. I kan theih cio bantukin a ning in kan la kho rih lo. I chaklei tatkung sakhan a tang rih. Sinain tatkung sakhan zong hi Pathian lamhruainak thawngin mipi nan thawngin kan ralkap hna hmangin tukum chung hrimhrim ah a rauh hlan ah lak khawh dingin timhtuahnak kan ralkap nih a kan neihpiak. Mah si caah cun miphun hawi hna kan kut sam rih ko hna usih. Raltuk cu tangka zong a dih tunai ka chim cang bantukin a fawi hrimhrim lo. Sanatein i hne ṭuamau rih ko hna usih. Hi a fa bikmi Thantlang sakhan tal kan lak lo ahhin cun kan Chin ram chungah Hakha tang rih, a dangdang an tang rih, kan Kawlrampi tang rih, he khi pakhat hnu pakhat in lak khawh dingin timhtuahnak neih cu a si. Zeikhom si zongah i hne rih ko hna usih timi te zong kha hika hmun hin sawm ka van in duh ko hna. I a voikhatnak cu mah vial kha siseh pumoi sau tuk ka chim sual lai caah khan a herh si le a herh ningin kan van peh ṭhan rih hna lai. Atu zong kan ralkap hna khuachung ah an luh cuahmah lio si, an i kap cuahmah. I tuzan zong hi kam khat taleng kan mah GTRO kan phei sin khan kan ralbawi biaruahnak an neih cuahmah lai i mah zong kha rak nan rak zoh pah cang cang men la te ka ruah. Annih cu a luan ciami nazi pakhat khan an i thlah cang i amah nih hmanthlak a van tarmi te zong kha a Facebook ah nan rak hmuh lai ka zum. Thantlang khua chung te i a hmanthlak ani zan i a thlakmi te a van tar i media tampi zong nih an share cio i nan rak hmuh cio lai ka zumh. Rak zoh u law Thantlang khualipi chung khatluk ai dawhmi sui Thantlang kan rak timi a kangh ning van zoh tikah khan ngaih zong chia lung zong a leng lung zong a fak hringhran. Kan lan sung bak ka ni chuan pa tein hmai lan sung palik lei sakhan kainak vialte a ut viar a kang viar van zoh tikah ngaih a chia hringhran. Khuachung van zoh tikah a hramh dan te nak ah van zoh law The Walking Dead i movie an i zaihmi khua bak kha lo cang. Kan sui Thantlang kan khualipi kan dawt tukmi kan rak i zohchunh tuk ve mi Pathian nih thlua kan chuahmi kan ram kan khua mah dirhmun kha kan phan cang. Mah si caah cun atu cu Pathian lamhruainak thawngin zeimawzat Thantlang khua chungah kan ralkap nih hmunhma an lak cang, an uk khawh cang. Awlnak chim ahcun ṭetkung sakhan lawng tang cang. Hi ṭetkung sakhan zong hi a si khawhnak chungin kan lak khawh ṭhan nakhnga kan zapi tein kutsamh rih ko hna usih timi te kha tawi tein ka van chim khawhmi si selaw kai lawm Pu Mawi nangmah sinah a caan ka van in pek ṭhan. Kan i lawm tuk. Si, na chim chan tu zan hi hlasatu kan nungak pakhat hmanh an um lo i kan Meli si le a dam lo lio te si si herh tuk ruang tu a rak ṭhut mi tu kha si. Na van kan theihthiam ngai i kan i lawm. A voi hnih ning tein tu he hla hla lei ahcun pangchiat dawh na si. A voi thumnak tu ahcun a bor bak i bor ding in program kan rak suai lai i a voi thumnak ṭhut ding tu ka rak tim ṭhan te lo. Siseh. Si kan dothlennak kong he pehtlai in Thantlang laknak kong ah cuzat cu bia na van kan ruah i i a bik in van chim ta ka duhmi cu GTRO a kan hruaitu Thantlang khuanu khuapa Thantlang khuachung i khua a sami inn le lo a ṭepṭian dihmi hna thinlung put taktak le a lengmi kan thinlung put hi Aa khat ko kan ti hmanh ah kan fahnak taktak hi zeimawzat hi cu aa dang hrimhrim lai. I a taktak i a tuarmi taktak Thantlang khuapi chung i khua a sami harsatnak a tong i inn le lo vialte kaang dih i umnak nei lo, i dornak nei lo i refugee dirhmun in hlan lio ah duhtawk i Pathian zaangfahnak in Pathian thluachuah dong i duhtawk i khua a sami ei le din ah phang lomi hni le puan hruk ei awk zongah phan zeihmanh mi hawi hngal loin zingzan in lakphak ti dinnak caan te ding i nuam te zarhpini caan chuah Pathian thangṭhatnak caan program caan thuah Thantlang khuapi cu biakinn kip khat ṭhipṭhep in thangṭhatnak hmun a si. Cutluk i Thantlang khua a nuam, a ṭha tiah khual a chawkletmi tete zong nih an thangṭhat i an Thantlang va tlawn le va um ṭhutto nuam an ti lio pi ah atu bantuk hi bantuk thil a hon can tikah hin Thantlang khua i a sami a chuakmi thisa taktak Thantlang thisa taktak dirhmun cah hin a fak hringhran lai ti hi phundang pi kan chim a si ahcun khua a sa bal lomi he cun khat cu kan i khat bal lai lo kan ngan fahnak hi ti kha van langhter hmasa ka duh. Cucaah cun atu bantukin Thantlang laknak caah zeitluk in dah kan ṭan a herh le midang zong nih kan ṭanpi hna a herh timi cu anmah dirhmun kha kan i siter hmasa kha a hau peng. Anmah dirhmun khi hei si usih law zeitluk in dah kan thinlung a fah ning cang khi kan hei hmuh khawh lai kan hei tep khawh lai. Hi cucaah cun Thantlang hi Kawlram pumpi raldohnak caah Thantlang lak hi teinak a si maw ti bantuk biahalnak tete a biapi maw ti biahalnak tete ruahnak tete zong kha tampi a um. Asinain tutan ah Thantlang lak a biapitnak le a herhnak kong kha phun tampi in chim khawh a si. Asinain a dangdang kha chim loin Thantlang mipi thinlung hrimhrim kan Thantlang khuapi kanmah nih kan lak khawh ṭhan timi thawng theih hi khate pakhat te hmanh kha phaisa a dihmi zat in cawk khawh lomi Thantlang mipi thinlung fahnak damternak caah a herhmi a biapimi si. Cucaah cun Thantlang khuapi inn le lo kan remh hlan ah Thantlang khua mipi an thinlung remh hmasa a hau. Cu an thinlung remh hmasa nak ding caah cun Thantlang khualipi lak a hau, teita a hau. Cu nih cun an thinlungpi a remh lai. An thinlungpi a remh lai i Thantlang mipi paopaoh le kan kan thinlungpi a van remh lai. Cu thinlung remhmi a dammi nih cun inn le lo kha fawi tein kan remh khawh ṭhan lai, kan sak ṭhan lai. Cucu cu a kal ning kha si. Le cucaah cun Kawlram pumpi Naypyidaw hna lak lo, Rangoon hna lak lo, ka dang hmun dang ah va i kah lem lo, ral va doh lem lo in a Thantlang lak cu ziah thlam biapi ahcun nan chiah tiah a kan timi tampi nan um kho. Asinain a dang a ruang tampi an chim lengmang nain kha te kha pakhat te kha Thantlang mipi thinlung a kekkuai cangmi, a rawk cangmi kan remh khawhnak ding thil pakhat cu Thantlang khuapi kan lak ṭhan i kan tei ṭhan i kanmah kut i kan chiah ṭhan khawh dingmi kha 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 pakhat a si, a biapi takmi si. Cucaah cun tutan ah hi tluk i a biapimi thil ah hin kan dihlak in i tel usih kan ti. Midang myone dang kan miphun hawi miphun dang nih tampi nih an kan bawmh an kan zuan hnawh pinah kanmah Thantlang peng hrimhrim cu hika vaurawng in na pek hi kan van in phut fanghra zong seh kul zong siseh zeicahtiah cun kan aw ah khat hi hmun khat ah rian kan ṭuan hi kan dirṭi hi kan ṭangṭi hi timi pi hi vawleicung khuazakip ah nam hnget usih sign thu usih tinak khi si kan lungrualnak hi lang seh ti kan kan duh. Cucaah cun vaurawng ah van tho kan ti lengmang mi ka si. A bikin vaurawng kan thawh pinah Thantlang laknak caah Thantlang peng khua kip nih cu thawh ding Thantlang laknak caah GTRO nih a tuk zong an kan tuk kho, pumpak zong in a hal zong an kan hal kho. Cu lan nak in fak deuh in thawh bur sawsawh, normal thawh bur sawsawh si loin target bak in budget i suaimi kalmi si tikah 1 million chuah hau ti si hnga, 2 million chuah hau ti bantuk budget a kalmi si kha chuahnak ding caah thong khat chuah nang nan cawlcang kho deuh, thong hnih chuah, thong thum chuah, zanga chuah ti bantuk zong a um kho. A khua khua zong in nan nih khua Faraon cu zat, tlangpi cu zat, tlanglo cu zat ti zong a um kho. Hi Thantlang laknak caah hin a phunphun in chaw le va kholh khawh kholh hau zong si kho. Zei caah a ngan tukmi a si caah khan biatak te kan ṭan a hauh caah. Cucaah cun a hohmanh kan thinlung put ah i rihter hlah usih. Zaangdam tein thattho tein Thantlang laknak caah hin kan ti khawh tawk leng in thazaang chuah hna usih law chawva pe ko hna usih. Kan ralkap ṭhawnter ko hna usih ti kha ka van nolh duh, ka van chap duh. Tuzaan hi kanmah tete zong kha kan van chim pah cio lai i kan dihlak in bia kha kan van chim lai i update kan nei maw pek ding hoi hlan tiah Australia lei kha zeidah lawh lai tu chun hi peih nan ser rua ka ti peih zoh lo na rak thu i Ne man cu ka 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 cak lo le a hram te ka thu peng nain atu hi vansan ah ka van lut le update ka nei lo hi. Panadol he kai chiah ko rih hi thaizing cun ka ṭhawk te la. Ana dam la na dam la dam lai. Dr. Boy te update hoi hlan te ah van pek awk in na van fim tawl kho maw? Hello. Cu ka van nei pah ko he. Cu Thantlang lak ṭhannak cu nan thinlung a rak um cio i tu hi kanmah zong kha hi tutan ṭhut hi kan i hnek ngai ve ko. I hnek man kan nei. Tu, tu tiang kan ralkap hna zong tu hi ralram ah an um cuahmah lio si ko rih caah khan thazaang biatak tein pek ṭualmal kha kan hau ko hna ti kha van biatang dan ah van chim ta ka van duh i kan food authority food authority hmunkhat rianṭuan ṭimi hna an si i kan Pu Cung Er Cephai zakhat Pu Steven Lungcawipi zakhat Tlangval Ong Ong Lungcawipi zakhat Tlangval Cung Er Vuangtu zakhat Pu Thla He Lungcawipi zakhat Pu Bei U Lungcawipi zakhat Tlangval Bawi Lian Mang Lungcawipi zakhat Pu Van Lua Lungcawipi zakhat cucu Food Authority rianṭuan ṭimi hna an si i dawr zariat aman kan kuat kut bengnak lawm lunglawmnak langhter ta hna usih. Le atu bantuk caan hi hi bantukin company pakhat i rian a ṭuan ṭimi hna a van i hawikom deuhmi hna thazaang chuah hi hi a hi a herh tukmi a ṭha tukmi thil khi si. I hawi hlei in ai hawikommi ti bantuk khi kan um kho tawn kan um tawn. Le kan hawikomhnak tete hi atu bantuk caan i thazaang chuahṭinak kan hman a si ahcun kan i komhmi kha man a nei tuk, a sunglawi tuk. Asinain hawi hlei ai kom ngaimi hei lawh ṭung hi bantuk caan hna i zeihmanh thazaang kan chuah ṭung lo a si ah khan cun kha bantuk kha hawikomhnak kan hawikomhnak hawi hlei ai kommi kan lawhnak kha khi zoh a chia ki mitkem zohchia hna kan si tawn. Cucaah cun hi bantukin hmunkhat company rianṭuan ṭimi ai thei deuh ai hngal deuhmi hna kha van van ṭang ṭi hna usih ti bantuk i sawm i thazaang van chuah ṭi caan te khi si. Hmunkhat khua khat ti bantuk cucun hawikom rual ti bantuk cucun min nei deuh i ai kommi ti bantuk pawl rak um sawh hna hlah u atu bantukin thazaang chuah khawh van i zuam cio hna u. Cucun dawt peng dawt peng min in 350 a rak lut i kan hmunkhat a van thawhmi an si Chanthang, Sangpeng, Kawiram, Tuanthang, Ceuhnin, Zathong Ling le amah dawt peng an si i 350 an van thawh. Bantuk tete hawikom ah ṭangṭimi hna an van thawhmi hi a sunglawi khun kut van beng piak ta rih hna usih mu te kha kan i lawm. Cun Reverend Z Hrangkam Georgia ummi dollar zakhat i Rev tutan ah cun kan Reverend pawl hi kan pastor pawl hi kan in cit in ngai hna. A ruang cu nanmah pastor hna nan thawh ah hin nan Khrihfabu member pawl hi an um siarem ti lo. Le cucaah cun tutan hi Thantlang hi tluk in thil a tong i kan ralkap hna nih an nunnak pek bak in an kan chanhchuah piak cuahmah ko lio ah thazaang pe lo i a um sia a rem kho ding kan si hrimhrim lo. a mitku a thaw ding kan si hrimhrim lo. Thazaang kan chuah ve ṭung lo ahcun rawl zong hi ei ngam ding kan si lo. Zan zong hi ai hngilh sia rem ding kan si lo. Cucaah cun atu bantukin kan pastor pawl zong tutan ah cun nanmah zong hi thawh hrimhrim u kan ti i nan min au bakin tlang kan au lai hi kan ti i kan chimhmi hna hrim si bia kan riah kan cahmi hna hrim si nan thawh lo si ahcun a donghnak ah nan min kan chim ti lai ti zong kan ti hna. A ruang cu kan dihlak tein kan ṭan a hauh ruang ah khan si. Lungrual ṭanrual a herh tuk ruang khan fakpi in kan au i hna a neimi paohpaoh cun rak thei hna selaw a theimi paohpaoh nih cun rak ṭang cio hna seh ti kha Vaurawng nih tutan in kan au ning hi si. Cucun Titus bawi Sushi ti hi Pu Phun bawi kha a si kai palh lo ahcun dollar 200 van thawh ṭhan. Cun Sui Cung Tlangpi dollar 100, Zahup Sialam dollar 50, Pu Mang Peng dollar 100, Ni Uk Thang Aw dollar 100, Ni Uk Ṭhiam Ṭhiam Michigan ummi dollar 100, Mang Lian Thang pa Leitak dollar 100, Ni Vang dollar 100, Hei Lian Hriphi dollar 100, Thla Cung family Lungding dollar 100. Cun ka van chim cuahmah lio ah hin a lutmi a hung um ma ka van zoh ta lai. Oh, kan hi oh, a rak lutmi rak um pah len. Biak kan Biak Hnin Sang Biak Hnin Sang sinin dollar 100. Biak Hnin Sang hi ka DPR hruaitu si tak maw? An min ei khat le. Khen Hmung minin dollar 100. Khen Hmung sin cun Tluang Kio dollar 100. Rual Bik Thang Rulbu khua dollar 100. Rual Khar Rual Khar hi vanzang a si i kai palh lo ahcun dollar 100. Ngun Uk Tinam dollar 100. Van Chun Tei dollar 50. Lian Thawng Hriphi Cung Lian Thawng Hriphi dollar 100. Hihi cucun Sang Uk Lian Sang Uk Lian sinin Khar Sang min in a rak lutmi kha dollar 100. Mah cu vial cu tutiang a rak lutmi si. Kutbengnak he lunglawmhnak kan langhter rih hna usih. Cu vial cu si kai lawm. Siseh, kan i lawm tuk. Petu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Ah, tuzaan cu kan dihlak in bia kan chim cio hna lai i rak i timtuah cio law takhan van kal lai. Hika hin bia pakhat te kan van hal ta lai i Pu Van Ceu Mang kha drone kong he pehtlai in zeitluk in dah tutan ral Thantlang ral kan dohnak ah kan drone team pawl nih an rianṭuannak ah zeitluk in dah hruaitu upa nan i lunghmuih maw, a chambaunak um maw, tlamtlinnak bantuk te kha van kan chimpiak ta law. Siseh Pu Mawi kai lawm. Kan i lunghmuih bak ko, kan i lunghmuih taktak. E, a ruang cu tuchun ah The Chin Post rua ka ti kai pel lo cun New Delhi in The Chin Post nih drone kong a chimmi te kha nan rak ngaih cio lai ka zum. E, Mizoram hruaitu le Mizoram palik pawl le vei hmanh kha an khuaruahhar ti le drone an hman khawh ning pawl kan drone team pawl nih le kanmah CDF Thantlang drone team siseh cun CNF kan pa le drone team siseh an pahnih in an riantuannak le dangdang kan hawi le pawl drone team pawl an tuahmi kan zoh tikah khi amak ko khuaruahhar bak khi si le a chung tiang khi van chim awk kha kan chim sul ahcun kan secret kha te ko ralkap kan theih sul lai amak tak an mak tak tak khi si e Kawl ralkap cu nan theih bantuk in cozah bak si cu mu. Cozah bak a rum bak ve mi cozah nih a zeitin lei hmanh in kan rawn team nih an tuahmi pawl a tlai kho bak lo. Le an khuaruahhar lai ti zong ka ruah ve anmah Kawl Kawl cozah pawl Kawl vei pawl zong ralhrang pawl zong he e kan pa pakhat nih chimmi cu kan drone team pawl nih drone an zuanter dan le an training an i pek dan le an hman dan le a zang hna le a mak a ti kho tuk a khuaruah bak har ve. Hi drone team a kan hruaitu pa hei ti ko seh US rong ah rak ra selaw hika hmun ah hin a min thang ding in billionaire millionaire billionaire a chuak kho bak ding si tiah zumhnak kan nei an nei cio a ruang cu a thiamnak a sang tuk a mak tuk maka kha si Pathian thluachuah kan tong tiah mah zong hi kan i ruah a ruang cu hi tluk ral kan tuk lio ah hi tluk drone a thiammi kan miphun chungin an rak um le kan miphun chungin hi tluk in drone in rian kan ṭuan khawh zong hi Pathian nih kan miphun chungah thluachuah a kan pekmi pahrang a pekmi si an si tiin kan hmuh hna le kan i lunghmuih bak kan i lungsi bak atu zong hi a ngaingai cun drone lawng tein tatkung zong hi Bawipa nih a rem ti si ahcun caan ṭha kan pek cun chaih i thlak thluahmah i lak colh ding kan ti ko he Pathian Pathian remruat tu siseh mah bil kha an van kal mi cungah ka chim ko mi sila puma kai lawm. Ah si tutan ah kan dothlennak kan ralkahnak thawngpang kan theih tikah drone rianṭuannak kha media tete hon chuah ning le thawngpang kan hon theih tikah khan kan i lunghmuih taktak cio kan rak theihmi chung vial hmanh kha thazaang tampi kan pek. Kan mino hna, kan ralkap hna an fimthiamnak kha kan van theih chin lengmang. Pathian nih a hman hrim hna, a bawmh hna ti kha kan van i fiang chin lengmang i mipi lei kap nih phaisa tampi thawh i drone ṭha ṭha cawk i hetchet ti a kenkip lo duhnak paoh in zuanter thluahmah, thlak thluahmah kha bantuk tete kha kan thathawhnak te tete kha nan van kan update pah lengmang cu hau ko tiah ka ruah caah khan ka van in hal mi ka si. Se pakhat te pumawi ka van pe ta la tanai kha ka van pe chih lo e. A zaangfah tein drone kong kha van si ca mu. I mipi hna tuzan zongah zaanghlei cawi rih ko usih ti kan van duh ko mi som kan van in duh mi hna le nawl kan van in duh mi hna cu drone kong si. Drone kong kan van luh caah kan ral teinak hi zakhat chungah 60%, 70% hi cu drone in si te lai. A luan ciami zongah drone si. Mah tikah hin drone kan neihmi hi a ṭha bak, a man zong fak bak. Sanatein duhning tluk in zei kan ti lai kan nei kho thlu lo. Mah kha cu cozah kan si lo caah mipi nih nan si khawh chung heh tiah na kan zuam piak nan chuah ko. Tam leng luang nan chuah. Kan drone zong a ṭha bak mi nan chuah ruangah kan cawk khawh bak ve le kan hman khawh bak ve. Kawl ralhrang pawl zong nih a kan tawng kho bak ve lo. E nan hmu ko la ka helicopter hmanh a dawi la ṭhuat bak ko cu mu. Le suicide drone, drone zong hi zeimawzat cu kan nei ko nain kan hmang siang tuk lo. A ruang cu a herh tuk caan ah khan hman ding kan nei sual lo tiah kan ralkap pawl nih na chiah. Le tutan ah mipi sinah van nawl kan in duh ko mi hna cu hi suicide drone zong hi a si khawh cun mipi nih tam deuh in kan ti khawh ding si ahcun tampi kan ti khawh lo hmanh ah kan ralkap nih zeimawzat an hman chung ding tel hi cu van damh piak kho hna usih law atu helicopter a rak zuangmi bak khi suicide drone nih a dawi lai a cheih ko lai a cheih lai a thlak bak ko lai nai zong kha a cheih bak ko kha nan hmuh ko kha mu a cheih bak lai sina tein li chim chia pam chim chian ti le tam kan neih lo ca kha thlah kha tam tuk kan ralkap nih an sian lo ca kan si ko Le mah caah cun a si khawh chungin hi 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 kan tam deuh kan ti piak khawh hna ahcun helicopter he tu hnu le rang am te la lo. Na zong nan theih ko kha arat hmun ah pahnih ra pakhat a ṭum pakhat nih cung in hel he tlang a ṭhuat piak. Hi pawl zong khi tampi kan kan hman khawh kan nei khawh ahcun kan dawi colh hna lai e suicide drone bakin kan phop thluahmah hna lai e kan va ngenh sual zong i a va tlak zong si le tampi kan neih ahcun kan ui ti la lo kan ralkap pawl nih an ui ti la lo. Atu cu an ui tuk rih an siang bak lo. Mah si cang zeikhum si zongah van in he ri ko hna usih timi ti kha ka van nolh chap duh ka lawm Pu Mawi. Kan i lawm tuk. Kha ka khan Pu Thawng le Pu Van zong rak i ready u law. Pu Thawng nangmah seh caan ka van pek lai. Hal na duhmi zong hal khawh si. Na sermi te zong van peh khawh si. Lo Mawi ni hi pei ah zan chiar te bia kan chim lengmang ko i tampi van chim hi a ngaih zong ah huam tuk la lo e. Hika hin check an van ka kawmi te update te kha ka van ka van tuah ta lai i hika check kha khat ti lo. Ka van zoh ta law ko la ka vai van hngak ta a hnu hnu ah cun ka ka philh ka lanhter sual la le zaangfah tein van hngak ta ko law ka si Pu Pu Ral Ling Tlangrua kha check zakhat na bang kuatmi kha kan rak hmuh ko ti kha ka hin van i chim duh kan i lawm tuk. Cun zahan zan ah khan hika update kan tuah lio ah khan na rak thei deuh rua lo. Update kan tuah lio ah khan na rak thei deuh rua lo. Mah ka te kha ka van chim ṭhan ta la. Van dawi pah lengmang hau le mah kha caan ah cun an van thei tawn lo le Funglian Funglian Salen zakhat na rak thawhmi kha zahan zan i na rak thawhmi kha a rak lut ko. Update kan tuah lio khan na rak thei manh lo le si kho men. Cun le a hrelh zong kan hrelh khawh. Zahan zan i na rak thawhmi kha Funglian kha a rak lut ko ti kha ka van chim ṭhan ta duh. Dr. Boy van van pe so na van duh mi um rua. Pe so ta lo lon van pe in duh mi ham dak ma. Si Fung Lian kha zahan ah ka chim ko le a thei lo le men la an lut ko zahan nan nan thawh mi kha an lut ko hna. Tunai ni vang ni vang timi kha chumkhar vomkua a si. Ni vang min rak lut mi kha. Cun si Teu Lian Thawng Thau kha kha dawr zakhat kha ka van hrelh la kha kha rak lut ko. Cun Cung Lian Thawng Hriphi ka chim cang cun Ela Eliza Biak cun dawr zakhat Mang Kung Ling ni van zang dawr zathum Ram Thawng dawr 50 i cheukhat cu nan van i nolh len cang le hi kan i lawm taktak upatnak zong kan in pek hna. A ruang cu mah nih hin nan ṭang taktak tinak hi a langhter i ni hin midang zong kha hi a kan zuamcawh a kan challenge i a tho lomi pawl le bang cu voi thum voi li ai nolh cangmi nih hin cun kutdong in na hei sawh chih len hna si ko. Le mu le cucu cucu a hau tu hi tunai kan chim bantuk khan atu ah kan thil hi chim thlu awk an ṭha hna lo atu lio hin hi fianghlang tuk i drone timi hmanh a hlan a hram thok ka rak chim ngam lo le a min hmanh kan rak chim ngam lo kan chim duh zong ah khin atu kan hei chim cang ko le meithal ti hmanh kan chim ngam lo i ramleng khuasa kan si tikah hin kanmah ram umnak ram he phung le lam upadi ning he pehtlai in cawlcangh a hauh tikah khan asinain hiti kan ti ko lo ahcun kan thazaang kha a chuak lo dingmi a si tikah khan bia zong hi i sum loin biafak fak zong hi kan chim hna i cucun chim lo chim lo zong tampi hi kan chim tawn ko le a ruah zia kan thiam hna a hau i ralrin zong hi kan hau le a bikin ram chung ral do cuahmah mi hna le bang ahcun kha caah khan i ralrin thiam ngaingai ka hau le bia kan i thlah phoih caan zong hi a tampi cang kanmah zong le chim lo kan chim caan hi hi a tam a tam ko le ruat ruah dia thiam te ko thiam ko hna usih le tunai ka kan hoi kan Pu Van Ceu Mang van chim bantuk khan atu kan drone team hna hi kan kan ruah leng hin an rak advance ti kan theih tikah hihi Pathian nih i kan thlacamnak thlacammi hna thlacamnak hi a kan leh ko ti hi a kan kip ah hin a lang. Kan hnu ah Pu Pu Tet nih Pu Tet ni nih kan spokesperson Pu Tet ni nih a chimmi kha vanlawng a kan kah zongah khan a voi khatnak an kah kha van bak a puak an ti kha van bak a puak hlah selaw zei zei ko dah kan lawh hnga an ti kha kha fak tuk khin thil a tong kho dingmi kan rak si. Le van nih a puahmi te hna zong kha kam khat nih cun Pathian nih hin za a kan chanh in a rak kan ven ko ti a langhnak tette khi an si hna. Le cucaah mi cheukhat nih kan dothlennak hi thazaang pe lo bantukin i bia chimmi zong kha Pathian mi ka si ti bantukin a chimmi hna zong kan um. Kan tha kan chiatter ngaingai kha bantuk kha le ka bantuk kha Hi atu an piu so thi kan tina atu an cun piu so thi huat an try taktak si. Uh, a piu so thi cu a piu so thi can va si fom cu te ti tio tha. Moral lei piu so thi kan um. Mi thachiatnak lei kam lawng te bia a chim rak chim ve i biasi a rak phai i ningti a rak phai i thazaang dernak bia tangka thawh duhmi zong tho lo ding i thachia ding a rak tuahmi cun a tha tho ngai dingmi zong kha tha tho lo i cuti i a rak um rak um ding i pawngkam hrawnghrang i biasi a rak phaimi hna khi kan um hna le hi a poi taktak si i ralrin i pek ralrin mah tein ralrin pek tawk khi an theih ko atu ah kan ralkap hna nih hin a thi cia bantuk in pei hi uniform kan hruk le hi ral ah kan tel cu zei ningṭi va phai len le khi ral va pek len a hau ti lo ngai tiah cun an theih tuk kha. Cucun hiti biasi phai a thiammi pawl nih biasi an phaimi hi aho zong nih kan theih tuk cio mi khi si ko kan hei chim lo le mi tha lam chia kan ti le kan hei chim duh lo cio mi khi si ko. Hi an chimmi pawl khi theih tlei hawi hlei an theihmi pakhat hmanh um hlei lo. Khi nak kan chim duh selaw kan theih tuk mi khi si ko. Kha pawl kha fim an i cuh ti hawi le fim an an i cuh ruangah kha bantuk biasi an phai thulh le ti mi thachiatnak bia an chim le thil ka thei hi ti bantuk khin khatlei khatlei na cuai an vai thlaiter thulh mi pawl kha kan theih tuk cio mi si ko. Kan ka bantuk chim caan a si lo, chim phung zong a si lo. Tu bantuk caan an an theih tuk buin pei a herh an ti caan ah an ti caah nunnak thap cia in cun thisen zong kan thisen zong a luan pei hau cu ti cun hi ral dohnak ah cun an an i tel fom cu. A ngai te tiah cun hi ral doh lo i um awk ṭha selaw cu hrial awk ṭha selaw cu kan hrial ko hnga teh. Asinain hi bantukin thachiat a ruat lomi mi inn mi lo zong a khang cuahmahmi duhpoh in mi a that cuahmahmi hna nih a kan uk peng ding hi zeitik hmanh a si kho ti lo. Lu, lu, lu zeizat dah herh lai, herh zat te kan pek ko lai ti in hi dothlennak hi ai thok mi a si i kutzung thum tein a rak i thok. Kutzung thum cu atu Chin kanmah Chin mi ralkap nih teng tenglam kan ti i tu mi len ti i ka lai meithal te bak kin an man pehzulh ṭhan i cun atu i nuai u ṭawhlan i timi Spring Revolution khuapau dothlennak vaurong dothlennak hi a van a van kah thluahmah mi khi a si hi tiang kan phaknak a si i kha biasiphainak luklak pawl ningṭi phainak le ka bantuk thachiatnak biachimmi pawl nih khan a zei a paih ding phun khi kan si lo. Kha bantuk pawl a paihmi kha cu ruahnak pical a nei lomi, thinlung a vaivuanmi minung hawi sinah khan dotla a si lem lomi hna dirhmun in an chimmi kha a si i zei ah rel piak ding khi kan si lem lo. Atu tiangah minung tampi nih nunnak zong an pek cang. Hliam le khuai le kut pum tlamtling lo dirhmun zong kan phan cang i cucaah hi i let ṭhan i hi vialte kir ṭhan awk khi a ṭha ti lomi kan si i nunnak zong an liam cang, a thimi zong an thi. A nung rihmi hin hi chuak lakin kan kalpi kha a haumi a si caah hi thazaang i pek tonh le chem tonh kha kan hau ko. A thimi an thih taktak bantukin a nungmi hi kan nun taktak ve hau. A thimi cu a thimi hi an poicamnak a poicammi cu an um ti lo. Anmah zaka ai van awtu kha minung an har tuk cang tu hin anmah bantuk lungput a pu taktak mi a ral a ṭha mi ral a do ngam mi kha atu hin an um ti lo cu. Anmah zaka kha hohmanh nih ai kan awh kho ti lo. Cucu a poi tuk mi si. Kan ralkap hna tu bantuk i an nunnak a liam tikah hin khi kan ngaihchiat lawng kha si lo, kan sunghmi mu khi bantuk miral ṭha kan sunghmi hna kha chawngtu kan an chawngtu midang kan neih ti lomi hi hi a poi tuk mi khi a si i an thi le an um ti lo, an cawl kho ti lo. A nungmi pawl hi kan nung fam tete kan cawl hau le cucaah cu ka chim lengmang. A nungmi cu cawl bak ko hna usih, nun ve ko ṭung i atu bantuk caan i cawl lo hi cu zeitin kan nun ve ngam ka ti ko khi cu. Zeitin na nun ve ngam? Na pa hawi sinah, na minung hawi sinah zeitin na nun ve ngam? Zeitin na va ṭhut ve ngam? Na va dir ve ngam? Na vai tel ve ngam? An capo saihmi hna na va nih ve ngam? Ka ti bak mu. Ya cun na minung hawi nih khan nangmah nih khan ka minung hawi ti na ti hna kha an duh lem lo. Cucaah cun atu bantuk caan hi cu thlachiat ruat loin hi bantuk cawl caan i a cawl lomi hi cu i lang i lang bak ko usih. Ka ka cu i lang bak ko usih law kan kan Kawlram zong zeidah ton Min Aung Hlaing hin nai ah luat la nih Independence Day a si i vawleicung ram vialte nih ningzah an thlaih ko an chawn duh lo an rem i kha ningzak taktak si cu ningzak taktak kan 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 atu ralhrang cozah hi atu ni zan zong ah hika i America Malaysia i atu i Prime Minister tuan mi Anwar Ibrahim nih fak taktak kan bia an van phomh than ningzak taktak cu a hawikom tha ti ai ruahmi hna nih an chawn duh ti lo cu bianek an thlei cu hi minung kan sining ah hin ning a zak taktak mi khi si hi bantuk hman ningzah thei lomi hi cu ve ningzak chinchin ka va si hoi le cucaah cun atu bantuk cawl caan bak khi a nung ve ko ṭung i a cawl lomi pawl zeitindah an ningzah an celh hnga mu zeitindah a hawi sinah hin kei cu biakinn hmanh khi phak ngam ding ah kei cu ka chia lo mu ngai ti cun keimah keimah ka hmuh ning bak a pum hmanh i pumh i Pathian hmanh i thangṭhat ngam ding si lo Pathian nih a kan fialmi rian bak si cu mai hi Pathian nih kan miphun cungah a kan khitmi rian bak si kan ram ah a tlun Pathian nih hi hi thil hi san i lak hna selaw lungrual ṭangrual hna selaw hi an chan ṭhalo chan chia hi tei hna selaw Pathian nih a kan pekmi freedom le free will hi duh tawk in hmang ve cang hna seh ti i a kan pekmi hmang lo in hei doh sawh i Pathian ka thangṭhat la ti khi cu ka zum lo ka thangṭhat tling zong si pek la lo Pathian zong ai lawm la cu ka zum bak lo cucaah cun atu bantuk cawl caan a cawl lomi cu minung hawi sinah khan min ret awk kan ṭhat lo caah khan ningzak tuk a si cucaah cun a nungmi hi cu cawl ko hna usih cawl bak ko hna usih na cawl lo kha cu a poi tukmi ningzak zong a si a poi tukmi zong a si caah khan cu cu bia cu fak nawn tein ka van chim ta ka van tanh ta duh ka tampi kai lawm. Umoi, kai nol ve lai. Ke keimah caan kha Doctor Boy ka van hoi bia si tu kha. Keimah caan na ka pek ko. Okay, vei kha van rong kan mah vaurawng buan to ah khan check an van kuat mi ka van forward mi um kha van zoh te law an nan rong kho rong kho thawng van ka thanh te kha pu thawng nang mah caan seh. Eh, lo um van zoh la o. Si. Kai lawm. Ah, tlawmpal te. Ah, van van chim ta ka van duh ve mi cu Dr. Bawi bia pe kha ka van duh chihmi media cheukhat pawl khi zei huaha lomi thachiatnak i bia a chimmi pawl mining cang lo bia pawl khi nan van chia tung le anmah bantuk nan si ma kha kha bantuk minung pawl kha kha media pawl kha vei uh, media tling mipi nih uh, theih awk ṭha le ngaih awk a ṭha mi media tling si na duh ko a si si ahcun kha bantuk ca pawl kha van chia ti hlah. Mi huaha lo, mining cang lo pawl, mining hngal pawl i an duh paoh bia an chimmi pawl kha van chia lengmang ti hlah. Facebook ah khan lo makhan nangmah ca zong ah a ṭha lai. Mipi hna an kan hnawh ngai. Anmah nih an chim pin ah nanmah nih khan nan van post piak hna le na hnok chin khin nan van chiah hna le Pu Mawi nih a van chim bang khan Naypyidaw hmanh lak khawh ṭung lo ah Thantlang sakhan pakhat lak hei ti bantuk hrawnghrang hna nan van chiahmi pawl hna kha cu Naypyidaw cu la usih law Kawlram pumpi pei kan tei la cu dia kan hngalh cio ko cu teh. Cu bang ṭukṭak hna van pawt lengmang mi cu ho zong nih kan hngalh ko, ho zong nih nan hngalh ko. Naypyidaw kan lak ahcun a dih cang si teh. Ral kan tei viar la cu teh. Kawlram pum minawng hlan cu kan tei viar cang hnga cu. Kha bantuk pawl kha van chia ṭhan lengmang ti hlah u. Khi nanmah media ṭuanmi nan ca zong ah khan a ṭha lo, santlaihnak hmanh um lo. E, zanchiar nih pumawi van chim tawnmi tuten Thantlang operation ca hin cun kadang pengtlang hmanh nih chet te an kan zuan thawh. Thantlang peng a simi GTRO na thawh zongah Vaurawng ah na thawh lai. Cun na khua i na thawh zongah Vaurawng ah na thawh rih lai. Na min i tel hrimhrim seh tiah kan ti khu mu. Zakhat maw, zahnih maw, na ti khawh lo ngamsam hmanh ah 50 tel cu nai tel hrim lai. Vaurawng ah na min ṭha tein lak a si i Vaurawng ah hin na min i tel hrimhrim seh. A bik in hika hin kan pastor te Reverend Dr. Paul labang cu nan min list ṭha tein kan lak. Khrihfa upa a ṭuanmi nan i tel lo si si ahcun min au caan chuak te lai. Van tho hrimhrim hna u ti kha kei zong ka van nolh duh ve i cun drone kong kha tlawmpal vun peh chap ka duhmi cu chim awk a ṭhami kha aa fian um ko caah khan tuten kan ral dohnak ah hin kanmah hika ah Vaurawng zong nih hin CNF caah kan hawile nih an tawlrel i drone tampi zalh le damh a si. Cu chung cun raltuknak ah biatak tein a hramthawk in an hman lengmang i nihin tiang lennaci pakhat bantukin kan i hmanmi a si drone hi. Rianṭuannak ah raldohnak ah pical taktak rianṭuanmi si i hi hika ah kan au cuahmah mi zong hin nan van thawhmi zong hi GTRO le nih zeitin maw an tawlrel lai tein le herh biknak ah khan an tawlrel ti lai i drone hi kan nei ko nain a za nai chai lo. Tam chinchin cu kan duh chinchin lengmang. Zeimawzat tam nawnpi cu kan neih ko zong ah khan hi nak tam in kan duh chin lengmang i phaisa tam kan neih paoh si cun tampi kha an kan cawkpiak lai i kan ral dohnak ah khan fak chinchin hmual ngei lai ti kha van peh chap ka duh ve i pakhat te van tanh ta ka van duhmi cu hika ah Lai Kawlca a rel thiam deuh lomi zong Lai lei ah hin an um ṭheo tawn i ka Khatit media nih atu nai te i a van ṭialmi cu vei le Chinram le Kaya le Kayin le vei Kachin mai hi biatak tein vanlawng in hi nak fak hin vanlawng bom thlak a tim. Annih hi Khatit media hi Kawl ralhrang a chung i rianṭuan bakmi pawl nih tirin an pek lengmang mi hna si i Lailei khuate a ṭhu dirmi kan si zongah ralring ngai tein kan Chinram ningpi in ral ram ah kan um dih. A hmun bak i kan kah lo zongah ral ram ah kan um dih lio si i bom nih zeitindah zeimaw zeimaw tong sual u si law timi kha CDF an um viar ko i khuate lei ah khan an i chimh ko hna lai caah khan i vennak tete kha ṭha deuh chin chin in rak i tuah khawh kha rak in zuam hram ko hna u sih. A umtuning hi zoh tikah hin atu i an van tar ning zoh tikah hin vei si hi Khrihfa mi paoh hi an cipit hna u si ti phun zong a van lo pa he van zoh tikah hin cu cu phun cun a van kal i Kawl ca a rel thiam lomi te vaurawng lai lei ah rak zohmi te an um tawn caah khan te kha seher nak ah seher bia kha van ten ta mi si. Pu mah vial kha keimah zawn cun si lo kai lawm. Hello, ṭha tuk. Kan i lawm tuk. Siseh, hika hin kanmah leikap zong khan kan van chim ta rih lai i a tuan tuk rih i. Chaw le va tu ka van pe thluahmah u law comment tete i comment chia pawl thaizan lei ma hmai tuzan ah thaizing ah meeting kan van tuah lai i zeitik in dek fek a khongh paohpaoh vaurawng in block tuah ding timi kan van pass in cun fek khongh paohpaoh kha a ho ho ti kha um lai lo fek khongh a simi paohpaoh kha cu kan in hlonh thluahmah cang hna lai. Hi kha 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 tuzan ah hin warning phun in maw ka van chim ta duhmi siseh. Pu Van Seh nangmah Lo kha update ka van tuah ta la mu. Pu Siang Tin Hmung Thantlang Melbourne nitlak lei khuasa Thantlang laknak ah dollar 100 si mah vial hi atu i tiang i update ka tuah khawh mi si le si tlawmpal te peh ka duhmi cu kan dothlennak a chungah kan pil chin lengmang. Tak ah kan lut chin lengmang. Kua ah kan pil chin lengmang. Mah ah hin a um kho lomi dalan fa tete kan ti hnga maw? Comment in a van lang ngai. An hong pawt thliahmah. Le Mah hihi cu kan sunghnak a si lai lo. Hi cu zapi nih kan fiang lai tiah ka zumh. Kan sunghnak a si lai lo. Amah bel biaruahnak ah hna te kha an van hnok le i let ti hlah u law comment ah khan nanmah le nanmah kha i let ti hlah u law kha bantuk fake account ai tuah i kha bantuk mi a timi pawl kha let ti hna hlah u law kha tete khan an an huam tiang tuah ve ko hna seh. Thaizing kip tu lei tu in thianhhlimh tu kha kan van zuam te hna lai. Si kan dothlennak a thuk tianzam hmasa ah khan zinglei kanmah lei suimilam pahnih ah hmanthlak te an van ka kuat le hihi atu naite ah an kan kah piak tiah an van ka thanh i uh, ka it ti lo ka it kho ti lo le mawsi zeidak uh, mitria ṭum lo kan ti cu dam lo phun in ka um le se kha dirhmun ah khan nihin ni ah hin uh, kan tong cuahmah atu ah kan au cuahmah lio nang comment ṭhalo tete mi pumpak va virhkhoihnak tete na ruah cuahmah lio ah khan na hawile cu thingtang le ramtang ah heh tiah zalonnak techin fapar zawn ruah ah he tiah ralhrang hmai ah ral an do. Makhakha philh hna hlah. Rak philh hrimhrim piak hna hlah. Na far le tete, na u na nau na hawi le tete thih nun ruat loin ralhrang hmai ah an dir ko timi kha hong kan philh piak hna hlah u law cu ahcun kan comment tete zong hi ai daw deuh hnga. Siseh mah vial si rih seh aw kai harh pa he ka pa kai lawm kha pu Mawi. Siseh kan i lawm Pu Van na dam lo tuk bu na van i hnek e. Sia cun hika hin Pu Van Ceu Mang kan van i chiah ta rih. Meli hi a dam lo tuk bu na rak ṭhu ve. Kan van sawm ta lai i a chim khawh tawk vial caan van pe ta usih law. Meli nangmah caan. Zei kong dah ka chim la Pa Mawi? Question hna van ka ti hnik. Ah question hi kan hal lai lo nangmah nih a reu na timi chung ko na sia herhmi maw? Cu lo ahcun keimah duhmi phut hna na duh lomi kan chimter lai lo kan hal ahcun. Mawi question lo ahcun keimah nih ka question men lai. Okay nga. Question duh hlah rian ko sa tu tuzan cu question ta hlah si. Pu Mawi Pu Mawi hi na van ka hrem pah ko hi aw. Na question na duh lo zongah nungak pakhat ani in te hi bantuk comment chia tete tial hmang mi tlangval dawh ceu lo tete pawl bantuk cun media i duh paoh i au khuang mi pawl tete kha zeitindah comment na duh hna na hmuh ding te va kan chim ve la. Tha tuk cu. Karin karin ka ka cang karin. Uri u ceu kha voi khat in van kan nal piak ta mah na question te kha. Hi bantuk in te miphun le ram ca i ral kan tuk cuahmah lio nunnak pe mi kan ralkap te hna um lio i comment comment chia hu tete tangka hmanh fangkhat zong thawh tung lo i caan zong pek duh tung lo i comment chia hu tete a tial mi pawl bantuk media duh paoh i ca tial hmang mi Facebook a tu i ai tu e duh paoh au khuang mi pawl kha Lai nungak hlasak thiam mui dawh cathiam siamah kan in neih mi ani in nangmah nih comment na duhmi tete hna kha rak in comment piak rih la tiah keimah nih question ka van in tuah maw kai lawm. Ah siseh mah kha cu na ka halmi kha keimah pumpak ka hmuh ning kha van chim ding si ko i te. E tu bantukin ram le miphun kan buai lio ah buai lo buai kan ti lama ki mipi thazaang pektu si loin mipi thachiatnak ding in le mi soisel ding in le hei ti bantukin fake account pawl i tuah ciammam mi biachia bia ṭhalo kan ti le cute comment a pe i headset te post mi pawl hi cu keimah ka hmuh ning ahcun a pakhatnak ah zaangfak an si ka ti. Zaangfak tuk an si. A pakhat zei ruangah te cun a fiang ko mi cu kha bantukin ṭial ṭial rumro in aa pemi cu pakhatnak ah ram le miphun dawtnak a nei lo a neih lo ruang le zawnruahnak a neih lo ruang khan si ko. Political le van hal sila zeihmanh chim awk a nei lo ding khi an si ko. E ram le miphun ti hmanh a fiang mi in si hnga ma ka te pakhatnak ah. A pahnihnak cu rianṭuan huaha lo i aa manh tuk mi an si ka ti. Zeihmanh tuah awk an theih lo caah khan mi soisel le mi thangchiat le mi thachiatter ka an caah cun rian ngan bik pakhat si e mah kha zaangfak taktak an si ta khan ka hmuh. E Ye te cun mah nih khan a chuahpi mi zeihmanh um lo cu pakhat le pakhat i elnak pakhat le pakhat zei ka ti la khi bia elnak an chuahpi. Mah cun mah bantuk fake account pawl i a hlan ah hi mah tluk in hin a rak um rua lo ka ti. Atu dohthlennak a si hnu ah hin aa tuah hramhram mi an um. Kanmah vaurawng doh an kan duh cun fake account bak an tuah i comment ah maw headset tiah kan timi an um. GTRO an si cun nan ton ve ko le dah ka ti. CNA CMS an si zong ah khan maw fake account hrimhrim kha mah biachia biachia le biaṭhalo comment nak ding le hrimhrim ah khan aa tuah hramhram mi khan um me. Mah kha cu lungput ṭhalo minung lungput hmanh a nei lo mi atu bantukin ralhrang Min Aung Hlaing i a tapherh hnawttu hmanh hmanh ah khin an tlak lai lo ti khin ka hmuh foina ah cun. Vaurawng cu bia i sum lo im bia bia fak fak kha ṭhuat ding te khan kan nih cu kan timi si ko e. Ka chimi bantuk khan zei tuah awk hngal lo i zei tuah awk hngal huaha ṭung lo mi soiselnak ding ca khong an a sermi khi cu minung minung lungput a neimi zong an si lo. Tu bantukin kan do cuahmah mi kan ralhrang he lungput khat bak an si. Anmah nak hmanh in an lungput a thurhnawm deuh in ka hmuh ti kha van chim ta ka duh. Nan lungtling maw? Tling tuk, tling tuk. Ah, hal lo mi zong van na chim duh mi um lo ma? Oh, hal lo mi cu tari tlawmpal ah ka van chim te lai. Ta hna an ngai men lai hi lasak thiam rak lut min um hi. Si vei ah khan a karlak te ah check tial a duhmi kha elo ah khan Chin Relief Fund ti khan pay to order ah khan nan van tial lai i a hnu lei te kha nanmah min zong khan nan van thut khawh ko. Kha te khan hmanthlak te khan van van kuat khawh kan si. Phone number kan tarmi te ah khan timi te kha vai a van lak lo mi an um tawn i karlak te ah ka van ten ta. Pu Mawi na man rua lo, na man rua lo le. Ka ka man ko. Okay, okay. Siseh. Update update tuah dingmi pakhat te ka van nei ka van tial ta. Ka hi ka he sa sung sung zong rak lut cang Dr. Sung Sung rak lut i kan i lawm. Na van tha. Pu Van Ceu Mang na van tha tuk. Yes, siseh, siseh. Ne, Canada lei tu zan pakhat te update ka van nei ve. Hi Chinara a ummi amah hi Thawng Bawi, Pu Thawng Bawi, Pu Thawng Bawi Zathang si. Amah hi a van tho peng mi si ve. Chinland Club lei zong a hruaitu a si. Thantlang lei zong ah khan hruaitu a si. GTRO lei zong ah khan Kitchener ah khan 150 Dollar 150 van thawh pei van bengh piak se kan i lawm Pu Thawng Bawi. Albik Lian Za Thang i a u kha salai ka zumh kan in pa. A an mui a Albik Pu Albik Lian Za Thang nang kha aa dawh deuh tuk ee. Unau an si ko ka theih ko. Unau an si. Ani cu Canada pa pastor pawl si. Keimah keimah changtu hrawng salai na te lo. Nang zong cu nang zong cu na u ai dawh ngai le nang nai dawh ve lem lo. Oh, cu ti phun ding kan si cu. Siseh, Sung Pu Van Ceu Mang nih a kan vuivai hnawh tuk na rak lut i kan i lawm tuk. Eh, na ready colh maw? Eh, ka ready. Okay. Hlan siseh, bia siseh, nangmah nawl pak si, nangmah caan. Ci um tuzan caan ah ka sak dingmi hla cu Pathian hla si i uh, Fapa Khrih ah Fapa Khrih a cotu kan si timi kha si i uh, Pathian hla sak lai zong cu vun si ko natein uh, bia pakhat pahnih te cu vun tel ta ka duh ve ko. A ruang cu uh, tu Miley nih chimmi vialte kha uh, ka lungtling dih le mah cung ah khan uh, keimah zong i chap chih ka duh ve, ve mi cu ti um, si tu tulio dothlennak he uh, pehtlai in a dohtu vialte kha mu ve um, vei phunphai khi an hmang ngai uh, kan kan in dawt hna caah kan chimmi si ti phun khim mu bia an chim ngai uh, kan in dawt tuk hna caah khin nan nunnak caah khin kan lung khi a re thei caah khin kan chimh hna timi kha um, a ṭialmi kan tam ngai cu mu. Piangthar zong siseh piangthar lo zong zong nih khan mu an chim ngai lo kha. Namah chim vialte a chim ka duhmi cu namah dawtnak kan herh lo timi te kha namah dawtnak kan herh lo kan herh lo timi te kha si. E kha bantuk dawtnak kha cu Pathian sin zong in a rak rami a dawtnak si lo i Pathian sin a rak rami siaherhnak zong si lo le Pathian sin a rak ra lomi kha cu aho sin in dah rat ti cun Satan sin a rak rami si ko. Kan dothlennak kha ah kan mipi caah le kan ralkap ca nan lungre theih tuk a si ahkhan cun thla thla kan campiak u. Cun nan, nan phaisa ka thawh u. Mah kha dawtnak atu lio ah dawtnak zei kan ti la Kawl holh kan kan vun chim cun te dawtnak kan kan piak khawhmi cu mah te kha si ko. dothlennak hei do in na nunnak kan in sian hna lo caah si kan in dawt hna caah si timi dawtnak kha kan herh lo e timi te kha vun chim ta ka duh le um tuzan hi ṭhut kai kai rak tim lo kan nih hi inn thian inn thial kan tim le inn kan vun thian coma lio te ko na tein khan ram le miphun caah ti zong si cun ka pa le nih nan ka herh caah khan keimah zong ka van zuam ve le ka sia herh tuk le hi hla te hi tuzarh chungah khan ka sak lengmang i ka lungchung zong ah rian a ṭuanmi si. Cun um, kan mipi a ngaitu vialte kan miphun caah thazaang peknak zong a si lai ti ka ruah ruangah khan ka rak thimmi si. Fapa Khrih a cotu kan si timi in thazaang la ti ding in kan sawm hna. A dawtnak in a kan kawltu, zaangfahnak in a kan khamtu, velngeihnak in a kan cawitu. Khuaruah a har, chimthiam a har, hi tluk tiangin a kan dawtu, an chim vanram an a philh um lai lo. An lu cung i ling luchin le an tuknak bual le mah ahcun damter in kan um cang. Hallelujah. Lei le van hawl in a za lo. Kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih a cotu kan si. Mifim pawl mualphoter ding le mirum hna ning zater awkah santlai lo rual a kan autu. Khuaruah a har ka chim thiam lo, dawtnak vialte cung i dawtnak a zaangfahnak cu kan nunnak a si. Aa lu cung in ling luchin le an tuknak puan le hma ahcun damter in kan um cang. Hallelujah. Lei le van hawl in a za lo. Kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih a cotu kan si. Kan cungah lehrul siang loin miṭha bang a kan kilvengtu. Nifatin kan herhmi vialte sian lo ngei lo a kan petu Bawipa a ṭha a ṭha sunglawi chin seh. Aa lu cung i ling luchin le an tuknak bual le hma cun damter in kan um cang. Hallelujah. Lei le van hawl in a za lo. Kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih a cotu kan si. Ka lawm. Sung sung kan i lawm tuk. Pu Van Ceu Mang kan van sawm la comment van in pe seh. Hi tluk i tuzaan ah a van kan zai hnawh cu si lo nain ka zaangfak ngai a luh ka khan le amah nih comment van in pe ta seh zeitluk in dah feeling van Pu Mual kai lawm hi ka farnu ka fanu ka tila cu sung sung cu ani kha cu zapi theih cia mi si ko le te Papo nih uar mi bochan mi miphun le ram ca zong ah siseh a sining vialte Bawipa ca le kan ram le kan miphun ca a si khawh chung bak in US zong ah rak ra i caan a pemi awlnak chim ahcun a nunnak a caan vialte a petu a kan farnu kan fanu sile a chung zong ah kan i lawm upatnak zong kan pek e aw le a zai Pathian nih hrang a pekmi thluachuah a pekmi hi a kan miphun ca le amah Bawipa sunparnak ca a hmanmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk timi te kan chim ta ka duh. Tuan deuh sung sung na rak luh hlan hrawng kha a zan hnih nak vau rong ka thut si ke ka thut puan hla sa tu nan thu bal lo ka te. Pu Mawi ka rak zai no e van that ah nangmah na rak lut le kan i lawm nangmah nih na kan khamh. Si. Sung sung kan i lawm bak na rian tuan lio pi bak ah ah kan kan awka na van kan ngeih piak na na van ratmi cu kan mah hrimhrim zong kan kan i lawm tuk mu na cungah kan i lawm tuk. Pathian nih let tampin thluan chuah ko hna lai kan far le hi Amen. nan Ka i lawm deuh. pumpeknak hi a lian ngan hringhran. Tuzaan hi tlawmpal te zeidang kong si lo Thantlang in kong he pehtlai media kan van focus deuh lai i ka van in hal duahmah hna lai. Media kong kha kan thinlung ah van um tuk tikah tutan Thantlang kahnak kong he pehtlai in khuachung kah lio ah media tampi a chuak tikah siarem lo a siarem lomi kha kan van au cio. Zeicah an i kah lio cuahmah thil hmanh an i fim dih hlan ah hi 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 news hi a leak timi kha kan hon au cio nain kan kei hna cu ka van tial ve nain zei ruang dah news nan leak ter timi ka au nain oh ah hi cu keimah i au cu tha lo ka ti le ka delete than mi kha si. Ka si khak rem lo bak nak cu kan ralkap pawl an i fim tawl hlan bak ah khan hriamnam hrawng hra an van khomh lio hrawng hra khan new leak cang. Le hi bantuk tete hi zeitindah kan mipi nih kan i ring lai? Hi ral a do cuahmah mi kan ralkap zong nih zei ruang ah dah hi bantuk new hi an leak ter timi hi kanmah media lawng soi ding in media lawng ka mawh phur loin aho sin in dah hi bantuk news a chuak ti tiang lawng khi kan i dawi a hau cu mu. Hi ralrin awk ah a herhmi kha si. Le hi zawn ah kan van ti lai zei bantuk tiang level cin tutan i Thantlang New League kha tahchunh kha kha pakhat va siseh cu khawh cun ruak te hna an van zawt cuahmah ngaihchia mitthli an zawt cuahmah i lampi an kal lio te hna kha a zawntu hrawng le a rak dongtu hrawng hrang in siaherhnak tete i mipi sin i an chungkhat mon unau sin i thawngpang an hun chimhmi hna kha niu ah a lik colh ṭhan hoi le ruak phut put lio te hna kha leng ah niu a chuak dih. Kha khan ralhrang nih cun caan ṭha lak in hetchet tiah nawn viar khawh zong an si. Cucun pakhat a hon um rihmi cu tlangpi khua te bom an hon thlak le a hon tlak cuahmah lio dirhmun te hna khan ah cu bantuk bantuk te a si cuahmah lio mi news kha ral nih an kan tuk maw si kanmah zong kan va tuk maw si seh kha bantuk te kha a hon lik tikah thil kha zawn tete kanmah lei cawlcanghnak tete kan him him lo ti bantuk thawng kan i thanhmi hna zong a lik dih tikah khan khan tuk te kha kan ral dohnak ah hin zeitluk tiang dah a poi poi lo timi kong ah khan nanmah hmuh ning cio zong kha kan van i hal cio hna lai kha te kha tutan Thantlang kahdohnak kah lio cuahmah mi news a lik mi kong ah Pu Van Ceu Mang ka van in hal ta lai. Zeidah nangmah na hmuh ning na ruah ning zeitindah hi news hi a lik khawh hi news nik lo nak ding ah zeitindah kan tuah that lai ti bantuk te ah khan. Pu Mawi ka lawm. Update ding tlawmpal kan ei ve nan tlai dawh ka update te na mu citizen na bia halmi tha tuk le na bia halmi van lut ta sela. Vaya ma na van ka halmi cu keimah pumpak in ka ruahnak ka van chim lai. GTR ai on sala lo mu. Keimah pumpak ai o ka ruahnak kha ka hei chim ve ko lai. Hihi a poi ngai te ka ruah ve. A ruang cu media he a biapi lo selo a biapi tuk ko. 50-50 bak an si media a ṭha maw ṭha lo timi hi. Sinain media hi hman thiam ahcun a ṭha tuk information ṭha ṭha a kan chimh a kan pek. Cun kan ralkap pawl zong khi khuamachil ahcun mah media nih an thawng an thanhmi in khin tam tuk hi thawngpang an rak thei ve a ṭha. Sinatein thawngpang kan i pek tawn tikah a poi tawnmi cu tunai Pu Mawi na van chimmi te kha si. A cang cuahmah liomi bak kan van i pek thluahmah khi cu a poi bak. A banai bia naite ruak thlah lio hna kha ti kan van i vei mi kha cunglen ra selaw rak kan kap selaw kan dih bak cu. Cun Thantlang palik sakhan naite kan ralkap pawl an lak lio zong kha tunai pungawi chim bantuk in khan kan i fimtawl rih lo cu mah bak ahcun news kha a lik ko. Ka bang nak rak zuang selaw rak kan phom selaw kan dih bak. Cun amak ngai ka timi cu kanmah GTR upa pawl khi biaruahnak kan nei secret group zong um cun biaruahnak pawl zong um le kanmah pawl upa kan ti ko la cu rianṭuantu upa pawl nih thawngpang kan theihmi khi ai fiang dih hnu zeizong vialte ai fian dih hnu ah rianṭuantu upa kanmah CDF Thantlang rianṭuantu upa nih report a van pekmi thawng a thanhmi lawng khi kan chim. Mah hlan ah kan theih tuk ko kan chim bak lo. A ruang cu anmah nih a ṭha cang a za cang timi information a kan pekmi lawng bak kha kan kan chim ve. Le atu i a cang mah hmanh cu a cang cu mah mi a Barnabi ral bak kan ralkap pawl an i tu cang lai kan lut cang lai operation an van timi thawngpang kan van theih upa pawl rianṭuantu an van kan thenh le nazi chehmun a rauh hlan bak hin an theih dih colh. News bak a khat man. Mah kha ral an lut operation an lut cang ma cu an lut deuh rih lo cu. Khi bantuk an lu lai dingmi news tiang hna kha a lik ah khan cun a poi tuk cang. Le number one ai fiang mi cu kan ralkap chung hin tlawmpal te anmah chungin a lik timi cu a lang. Ruang cu anmah nih an chim lo ah khan cu a liang le a chimnak ding um lo. Le kan ralkap pawl zong minung an si bantukin operation an lu lai an nu le an chung le an far le an darling le zong siseh an chungkhat tete zong ka thawngpang an thanh ta hna lai ka zumh. Le anmah zong nih maw zeitin dah a lik hnga timi cu ka thei ti lo mah tiang ka cu kan va chim duh hlah usih law. Zei khom hmanh siseh ral kan tu ralkap kan si. Ralkap kan si i operation kan lu lai ah chawnh dingmi cu chawnh ta dih ding, chimh dingmi chimh ta dih ding. Sinain ralkap nih cun a tuah dingmi operation a luh dingmi cu thawngthanh bak ding si ti lo, a lim hlan lo. Mah kha kha number one ah kan ralkap le kan in upat tuk ko hna natein mah news a likmi kong he pehtlai cun a chung bak i a lutmi nanmah nan si caah nanmah in a lik ti kha a lang. Mah ca cun hmailei ah mah cu kan ralkap le hna zaangfahnak tein nanmah ca si kanmah ca cio si. Information nan likter si ahcun kan i timhmi vialte zakhat ah 70% lawng hmanh kan tlamtling te la lo i ti ning i news a lik peng ahcun mah caah cun kan ralkap le hna nih rak kan vei piak u. Cun media pawl zong kan Lai media pawl zong kan in upat hna kan i lawm. Thawngpang ṭha ṭha na kan thanh piak. Kan nu le kan pa Laitlang ummi tiang nih nan thawngpang thanhmi tiang an rak rel le kan i lawm. A cheukhat media cu nan ṭha tuk. A cheukhat media cu a herh lomi tiang ṭial nan hmang la mah tu kha cu zaangfahnak te kan in nawl hna. Tuah ti hlah u. A ruang cu ṭihnung tukmi kan miphun caah kam khat te lei cun Min Aung Hlaing a rian bawmtu nan si. Nanmah pumpak tangka hmuhnak ding ca ruang i nan timi pawl kha mah kha cu ti hlah u ti timi te kha nawl kan in duh hna. Cun a pahnihnak comment kong tonai ka han kan farnu Melesui ka van halmi te zong kha a ṭha tuk. I kan hnulei vaurawng kan au lio zong ka chim cangmi cu atu lio caan he comment chia i ṭial caan zong si lo. Cun a leh zong khi leh ding an si ti lo, a rel zong khi rel piak ding an si ti lo. Kan vaurawng kan pale nih delete dih cang hna pawl kha cu a rian an nakin an comment zong kha an i miak tuk tuzan kan chim piak mi hnam kha donghnak si cang seh. An i miak tuk kha bantuk pawl milung milung thin put i comment chia ṭial mang mi pawl kan leh lengmang mi hna kan caan zong pam a caan zong si ti lo. Atu lio cu kan hnu le ka chim bantukin ra kan tuk caan si, lungrual hauh caan si, positive attitude kan herh. Zei thil kan tuah poah pakhat le pakhat i ṭanpi, i bawm, lungrual caan kan si. A Hakha Thantlang Falam e, a Tidim e, Mindat e, Matupi e, a Zo e, a zei hmanh caan si lo. Kan lungrual caan bak si. Chin miphun na tutan i kan lung ai rual lo ahcun ka chim ṭheo zeitik hmanh ah kan lung ai rual ti la lo. Kan lung ai rual lo ahcun teinak zong kan hmu pek la lo. Tuak u, Kalaymyo, khi Matupi lei, Thantlang, kan kan khualram vialte khi meng thongkhat hmanh ai hlat lomi kanmah le kanmah hmanh kan i dawt khawh lo. Falam le Hakha le Thantlang te hna hmanh kan i dawt khawh lo. A Tidim le a Matupi le a Mindat le Paletwa lei te hna hmanh kan i dawt khawh lo si ahcun hi ral le kan tei nemmam la lo. Mah ca cun kanmah Chin miphun lawng salo Kawlram pi in kan lung ai rual le kan lungthawn caan a si. Hmunkhat te ah kan dirṭi caan si le hmailei ahcun comment chia ṭialmi pawl hna kha cu a rel zong kan rel piak ti hna la lo ma ca an i miak tuk an ca kan rel mi hna caan kan piak mi hna man kha le khi bantuk pawl zong khi atu ah ka ruahmi cu te fak nawn tein chim ko silo ral kan tu bak nunnak pek in kan ralkap pawl nih he ti ram le miphun ca nunnak zeimawzat an pek cang an kut an ke bul cang minung zeimawzat nih phaisa chawva kan thawh cang e khi bantuk minung pawl cu a herh ahcun kanmah chung zong i sin thluahmah ding si ka ti vawlei cung tuanbia an rak i sin cio an fimtawl cio ko hna Hi pa cu a za cang timi cu fimtol bak ding so. Fimtol tikah chungkhat solo rualchan zong kha re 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 ti au bak lo ding. Chim hna u atu lio te ah chim caan a caan lio te chim u a ve lo si i fimtol ding si ko. Laimi hi kan fa tuk caah pakhat te nunnak liam hmanh kan i siang hna lo. Kan i daw tuk fawn hna. Sinatein tisa phoh hmangmi dalan kan ti la tu kan kan holh cun ti dalan minung pawl kha cu i fimtol thluahmah ding an si ko. Keimah lila zong ka nu le ka pa zong ka chungkhat ka suru rual chan zong dalan si bak cun fimtol u i fimtol u si. Mah lawng lawng ah hin khi kan zia kan ṭhil lai ti ka zumh. Le mah caah cun ral kan tu kan ral kan tei kan duh hi ralchia he kan tei khawh nakhnga ding caah cun a herh timi cu a herh ning in i tuah ding si ko tiah kha ka van ruah le fak nawn tein ka van chim. Pumawi kai lawm sau nawn ka van chim. Tha tuk sau lo. Si. Kan nungak pawl ko kan nungak kan nungak pawl ka van hal ve hna lai. Sung sung ka van hal hmasa lai. Cun tunai zong hnu pai sung sung tu lio kan media dirhmun in na siarem lomi point pawl na van chuahpi lai. Cucun siarem mi zong kha na siaherh ning in media kong he pehtlai chimnak nawl ka van pek lai. Um, chim ding cu tam tuk cu hi ka ngei lo ruang cu kei hi hlan hlanpi khan mu media ah herh lo hua kha khin tam tuk ca khin ka rak block dih hna cu ka block dih hna le ka Facebook khin kei cu bia ṭha ṭha lo te rak lut tawn le mah ca khin chim ding tam ka ngei lo asinatein um tlawmpal te uh khi zoh a duh lomi khi cu an rak lang ṭheo tawn le ka hmuh ve hna le um Atu nan chim ciami khi si ko ee. Herh loin media ai ti ve i herh lo tuk a comment uh, post hmangmi khi cu ti kan comment hna lo khin ṭha ruang cu uh, voi tam deuh cu anmah zong nih khin uh, an hngalh ve ko a ṭha herh lomi huaha kan post mi an an hngalh ve ko sa te khin mu like le comment le lar le vei duh ruangah khin an post mi si le kanmah nih khan eh a hmaan e a hmaan lo kan ti hna i kan kan an content khi kan share piak len hna khin anmah khi zengtila an lor cu uh, khi um, kan ngakchia lio chim kan ngei lo i uh, zengtila kan nu le kan pa nih khin zei rel lo zei rel lo theihter lo phun in kan umter ah khin cun kan dai cu asinain tuah hlah tuah hlah an kan ti khin cun kan lor chinchin cu mah bantuk khin mah media hero ha lo pawl hi khin an ziak hi si ve cu mah cang kanmah nih khan attention tam tuk kan pek hna khan cun takhan an an sir lei kha a chuak chinchin lengmang ko la mah ca khan an bia an ṭialmi a dik zong dik lo zong khin kanmah nih khan share pek hlah u timi te kha kan ke thapek kha mipi kha thapek kha kan duh hna le um zeidah um rih zeidah um rih ti ahcun aw si ti um kan kan ralkap he rianṭuannak he pehtlai in ti information information kan hmuh khin mu uh, post kan duh zongah khin mu post ding le post lo ding kha thil cun kan theih lo caan kha tampi lai mah caah khan um, kan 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 thei lo ah khan cun um, upa khi bantuk le thei hngal mi deuh khi mu kan hal nak in ṭha tiah ka ruah ruang cu e kan ngaihchiat pi hna kan tuarpi hna kan ṭanh hna ti langhnak an khin kan kan share mi hna zong khi mu kan ralkap ca cun ṭihnung mi zong rak si kho cu mah ca khin um khi uh, media media khi ngaingai kan si lo cun uh, kan ralkap pawl he pehtlaihnak in rian a ṭuanmi kan si lo khan cun uh, content khi cu uh, uh, theih huaha loin khin mu share hi cu uh, ve la lai holh in rak bawm pa u kan i ralrin do awk si tiah khin um, ka zumh. Mm. Um, mai vial kha chung ko seh. Si kan i lawm. Si. Uh, zei pipa a chuahpi lomi media catial pawl kha mipi nih biaṭha le kan dothlennak ca thazaang pe lomi pawl uh, pawl kha mipi nih an page zong kha kau lo i va zoh lo i leih le sial ti bantuk zong va tuah lo ding a zoh hrim zoh piak lo ding kha mipi lei kap nih kan rian ngaingai a si ti kha na van chim duhnak ah khan a vei bik cu point bik si rua te ka roi dik tuk meli te van chap chuan na duh ma tunai ah khan van hal cangmi chung zong khan kan media pawl kong he pehtlai in. Siseh ah Pu aa biachimnak caan na ka pek ṭhan caah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ta ka duh. Tunai Pu Ceu a chimmi kha tampi cu ka van i hrawm. A cheukhat kan ralkap pawl cu keimah camp ka um lio chung zong kan pu le nan ti tawn hna. A leng i thong a zamhtu hi nanmah ralkap lila nan si ti peng hna seh. A cheu cu an i kap cuahmah lio hna khan video zaih caan hna an nei. Le an i zei di khan hei post ka chim duhnak cu kan thi lai ma kan nung lai ma tiah khan cu pakhatnak cu zei kan ton lai ti kan hngalh lo caah zei poah ralring a ṭha. A cheu cu maka kan i kap lio si hei ti hrawng. Hi tu bawmh nih kan pawng ah tla ko hi hei ti hrawng. Video zeih caan tete zong khan van nei van zeih ko hna seh law mu hi hnu pin lei an va thlah khan cu aa ning ko an Kawl holh cun khu yaih khu ṭin kan timi khi si. Khikhi a ṭha ko na ting khat le kam cun anmah nih an location khi ralhrang an va pek chimmi hna le an theihtermi khi an i thupnak zawn te kha mu. Le a cheu nih cun an ti tawn i mah tham khi cu anmah nih an vei lo le an vei lo zongah an chim lo hmanh ah ralhrang nih cun khoika dah an i thup ti cu an hngalh dih ko hna cu ta hngalh dih bu peng kah hna cu ti khi a si ko. Nate an theih hna ko zongah khan kanmah lei in cun tihta ti se min se ne timi kawl phung thluk bak in khan theih lawng theihter hna usih hmuhter hna hlah usih timi kha kan i tlaih a hau ti kha van chim ta ka duh. Anmah nih cun kan phozar hna sehlaw kanmah pumpak kha phozar ding kha si lo ti kha van chim ka duh i cu lawng si loin tuzing cu keimah news i hot pah ngai i mah kong ah pehtlai zong in khan phundang ruah lo te khan nizan tini ah khan Kan ngaih a chia, lungfahnak kan ton. A ruang cu kan hawi, kan nau, kan ṭa a simi nizan tini Thantlang laknak ah khati bantukin nunnak liam a tong i an rak tlunpi i kha bantuk kha media nih Thantlang peng cu khua nih a ruak an don lio ti bantukin details in an ṭialmi kha kei cu ka duh lo, ka duh bak lo. Ka, ka duh lo ka lungfah tuk lung zong keimah zong nih ca ka ṭial ve. A ruang cu a ruak an don lio cuahmah theng khan video khan live video bak khan an van thlah cu mu. Ka a hnu deuh te van hngak tlawmpal zong van hngak in a ruak an don lio ti kha ti awk kha si ko. E media kha cu thongzamtu an si tikah e ho paoh kha thong cu kan hei ngiat cio. Sinate khan zei paoh hi hi thong hi zeitindah post ah a ṭhat lai hi thong ka lak khawhmi zeitindah mipi sinah ka zamh lai video in maw ka zamh lai ca in maw ka zamh lai silole hmanthlak in maw ka zamh lai ti tu hi media ṭuanmi nih hin cun thong a phawt zamh ning tu hi thiam hna usih ti kha ka duh ka duh caah khan a si cun details taktak in kha bantukin thil kan ṭial tikah khan aa pehtlaimi zong si kho aa pehtlai lomi zong si kho na te khan mah is consequences kan timi a set kan timi hi kan tuah ruangah hin a hnu zeidah thil cang kho timi ruat peng bu in hin media simi zong nih hin kan media sinak hi hman thiam kan hman thiam ahcun ṭha taktak i kan hman thiam lo tu si ah khan cun pakhat le pakhat kan i phozarnak le kanmah nih kanmah nih midang kan hmuhter lo dingmi kan hmuhter chinnak tu ah khan a cang i zei paoh hi hmanzia kan thiam ah khan cun a ṭha ti kha van chim ta ka duh. Pumawi ka lawm. Kan i lawm tuk. Se kan caan zong a tlai pah lengmang nain a biapi tukmi issue kan van lut le van ti cio kha a ṭha i Puvan ka si herhmi na nei maw? Na Ah, pakhat te aw vai ah vai kong te a si. Uh, atu comment te an van ṭial mi comment leh kha ka duh mi cu si lo nain mu nu nih cun kan holh tam lo ah ṭha timi comment te ka hmuh i minung kan sinak ah hin mihi mihi thinlung put hi cu nu a si le timi thinlung put hi cu kan miphun lakah hin tlau bak seh ti ka duh. Mihi hi ka aupinak zong a sau ngai cang. I kan innchungkhur khar ah hin kan nu um hlah sela a si kho bak lomi si. Cu bantuk in atu kan miphun dothlennak hrimhrim ah hin nu hi um hna hlah sela a si kho bak lomi khi si. Cucaah cun nu le pa kan i khat bak. Nu zong nih chim ding, pa zong nih chim ding, nu zong nih thawh ding, pa zong nih thawh ding. Atu ah hin a tak ngai tiah vau rawng ah hin kan nu hi i manh selaw kan nu hi keimah nakin ṭhu deuh selaw thil hmanh khi zeiti maw in ai dang deuh men lai ti hi ka zumh. Asinain kan innchungkhar dirhmun nih a pek ve lo caah keimah tu ka ṭhu i nu hi an biapi tuk nu le pa kan i tluk ko timi thinlung put kha nei cang hna usih ti kha comment kha ka van leh duh ta mu kai lawng kha. Ka kan na hol lo i kan hau te la. Ka van i chiar ma una kan i hau te la. A ṭha a ṭha tuk. Siseh Pu Thawng seh na siaherhmi um maw caan kan neihmi chung te ah van tenh ta. Ah, si vei ah ah ka khat hnih tein kan hawile an chimmi kha van bep ka duhmi cu media hi kan biapi tuk. Atu ah khin ah amah Lai media pawl cu van um rih selaw Kawl media a lian lian mi nih khin atu uh, Nawi U Taw Hlan Yi kan timi atu Min Aung Hlaing kan dohnak ah hin kan dohnak hin an kan dirpi dih le dahkaw atu ah khin ramleng zong ah an kan dirpi dih dih lo atu khin Min Aung Hlaing khi a zei te hmanh in media lei a cawl khawh lo khi ah pakhat hmanh amah news an rel lo cu. Khi khi tluk khin media kan tei ruangah khin vansang au in um hawinak cun eh khi nih khin tam tuk rian a ṭuan bangin kanmah Laimi chung zong ah hin media pawl hi nan biapi ngai ha an min tete vaurawng hin fiang ko fiang ko van chim hi kan thlachiat deuh tawn hna le vaurawng lila an ning cang lo an kan thangchiat mi media zong kan theih ko hna kan na chiah rih hna lai nan si ko an ning cang lo an kan tawng tu media a au mi zong kan theih ko hna le kan thil tuah mi tu a dik tiah kan kal cuahmah i kha pawl cu ka chim a sau sual lai caah kha pawl cu ka van kal tak lai i a biapi taktak mi cu nizan ti ni Thantlang i kahnak he khan van lak awk ah lam nai cem a ṭha mi cu ka hawile nih nan van chim ko nan van chim cia mi si ko bu khan van nolh ka duh mi cu kan nunnak caah a biapi tuk kha cu kan ralkap le pawl nan ralrin deuh cu hau. Hika ah kan ralkap pawl zong nih hin vaurawng nan rak ngei tawn i na ralrin deuh tuk herhnak cu a ruang cu nanmah hmanh nan fim tawl thlu manh hlan u hmaan a thlatu i hmaan a thla le vei ah thawng a vang kan thantu cu nanmah kha daw nan si cu. Nanmah nih nan kan than ruang zong kan theihmi si cu. Kan nih vaurawng lebang nih cun teh camp chung in an um lio kha kan theih. Nan lak cuahmah kha kan theih cang cu. Cu tluk bak cun kan rak theih cang. Le mak kha a ruang cu nanmah ruangah khan si. Nan a lim dih hnu nan kan thanh cio kha za. La kha nan nunnak caah khan ṭih a nung tukmi kha si caah khan kha bantuk kha cu hi hnu ah ralring deuh ko hna usih law kha bantuk kan ralrin lo ruangah kan nunnak zong kha zeitimaw in pakhat khat thil a cang khomi kan si caah khan hi hnu ah hin cun a hnu deuh ah tai deuh hnu nan lim hnu ah suimilam pakhat hnu maw suimilam pahnih hnu maw ti bantuk khin thawng kha rak kan thanh u law nanmah ca zong khan nan theih ciami si ko bu ah khan van nolh ṭhan in kan van chim ṭhan duh ve mi si. Khate kha ka van nolh duh mi si pumai ka lawm. Mm. Siseh, ka khate kan kan van kal pah cang i update kan van tuah lai. Update kan neih mi tete. Pu Van Ceu Mang kha update na neih mi kha tuahnak caan van in pe usih law. Okay, ka lawm Pu Mawi. Update tlawmpal te ka nei ve kei zong. Dallas in Pu Alex Van Za Bawi Thawng dollar 100 amah hi Reverend Dr. Chum Awi fapa kha si. Cun Cyrus Awi Reverend Ngun Awi fapa dollar 100 cun Mang Lian Thang Dallas ṭhiamṭhiam in Mang Lian Khamhtu pa dollar 100 cun Lalram Thang Olel kan ti le Thantlang i Bawihu pa te inn chak te ummi ani cu Vaurawng zong a rak ṭawn lengmang mi kha si. Dollar 100 cun Pu Ngun Lian Sang Hriphi Ngun Lian Sang zong Vanghram Ceu nau kha si a rak tun lengmang mi Vaurawng a rak tun lengmang mi kha si dollar 100 cun Pu Siang Ceu Lian sorry Pu ka ti sual tlangval Siang Ceu Lian Ṭhi Lian kan ti ka hen Hakha i kan pa Pu Ni Keu a fapa kha si. Amah nih khan dollar 100 cun tlangval Van Ṭha Bawi Lawngtlang Zophei dollar 100 cun Pu Van Ni Lian dollar 100 Zophei ṭhiamṭhiam Tluangram cun Pu Ngun Cung Lian Kuchaw kan ti le amah hi Hakha i Ngun Zi ṭa kha si. Amah le Azen anmah nupa nih dollar 200 hika i Detroit ummi an si. Cun Pu Van Ṭha Biak le Darnu Hakha i Pu Novel fale kha an si. Kanmah Detroit ah um ve mi ṭhiamṭhiam an si. Dollar 100. Cun Ramthang Dallas ah a ummi Vanmi Iang a pa Vanmi pa Hakha i Pu Chum Ling i a fapa kha si. Amah nih khan dollar 100 keimah sinah an van rawn. Le GTRO sinah rianṭuan GTRO rianṭuantu upa sinah keimah nih ka van kuat ve te hna lai timi te kha hika hmun in van chim ka duh. Le kan i lawm taktak tuzan ah a thomi nan zapi te cungah kan i lawm. Cun kanmah GTRO chungah a thomi tampi nan um rih. kanmah GCRO kan ngunkeng Salai Van Cin Van Cin Mang sinah siseh cun kan president IB pa sinah siseh Sangbawi Sangbawi sinah siseh a thomi tampi nan um. Cun kanmah GCRO kan biaruahnak zongah ka hin Vaurawng kan ule zong khan nan i tel ko nan rak hmuh lai kan zumh. Cun Khrihfabu aiawh zong in minung tam Khrihfabu tampi nih tangka tampi nan rak thawhmi cung zongah kan i lawm i upatnak kan in pek hna. Cun ram dangdang in GTRO i a rak thomi GTRO hi ram ram hlei khat ah kan um le ram ram hlei khat ah a rak thawh ciomi Norway lei zong nih update an van kan tuah tu chun kha a caan zat tikah kanmah nih kan rak GTRO page in kan rak tar ve te lai. A herh si le ka vaurawng kan pa le nan sin zongah min list kan van in kuat ve te hna lai. Nan zapi te cungah ram ram hlei khat a hruaitu GTRO upa hruaitu le a thotu vialte nan cungah kan i lawm upatnak kan in pek hna timi te zong kha van chim ta rih ka duh. Hi tangka nan thawh lengmang mi a cheukhat cu voi li voi nga nan nolh voi kua voi hra i nolh mi zong nan um zan chiar thawh mi zong nan um mah tangka nan thawh mi thawng in kan ralkap pawl zong khi an tha tho tuk le nunnak kan pek zong ah phu ko an ti bak kan ram le kan miphun caah phaisa chawva nan thawh mi nih hin kan ral ke kan ral zong a kan ṭhatter i kan hna zong a kan ngamter i ral kan tuknak zong ah hin zei kan ti la kan kan lung ṭhawng tuk an ti mah caah cun hi phaisa a thomi ai nolh lengmang mi kan in thawng kan van theih tikah kan ralkap pawl nih an ngaih ve lengmang cu Vaurawng zong GTRO kan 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 talk show zong khi an rak ngaih peng ve cu mah nan nan thawhmi nan i nolh lengmang ti thawng kan van theih i ral kan tei lo ding hi a celh bak kan celh lo an ti ve mah caah cun a hlei in tutan i Thantlang operation hrimhrim hi cu kan tei lo cun zeitindah kan mipi hmai kan in khah khawh hna lai kan lak hrimhrim hau an ti bak ve ko cu kan ralkap nih mah ruang cun dakaw ni 40 le ni li in tuk cang cu tu hi ni 40 le ni li i din lo bak in chun chun zan zan drone in tanglei in an ti khawh chung nan ti rih tatkung an lak rih la ro hlan ah tuan deuh ka chim cang kha Pathian thawng in 2023 cu kan ral tei kum Kawlram pumpi kan lak khawh lo man ah a fa bik mi Thantlang tal cu kan lak hna lai mah ca si ca cun u le nau hna miphun hna Chin miphun vialte hna tangka nan thawhmi hi a sawsawh si bak lo hi sawsawh si bak lo hi kut sam rih ko hna usih in he rih ko hna usih cun atu hrawng he zei kan ti lai vaurawng i tangka a thawhmi Thantlang peng lawng te kan si le kei cu kai lawm tuk ko nan ka lung si lo ngaingai a tam deuh cu Thantlang peng kan si khoi Hakha peng kan unau vialte khoi dah nan um a Falam peng kan unau vialte khoi dah nan um Matupi lei Mindat Palewa Tedim vialte rak kan zuan hnawh ca rak kan thawhpi ve ca nanmah caan ah kan rak thawh cio te la te kan rak thawh cio ve te la si rak kan thawhpi u rak kan zuan hnawh u Thantlang kan lak lai Hakha kan lak lai Falam kan lak lai kan lak viar lai Chinram vialte kan i bawm hna lai atu drone kan cawkmi zong hi kanmah ca lawng si lai lo meithal kan cawkmi zong kanmah ca lawng si lai lo Thantlang limin a herhnak poah ah kan pale nih a kan kalpinak poah hi drone in hman ding lawng te si CDF Thantlang drone si lo Chin miphun drone si Chin Chin miphun ralkap kan meithal si kan thilri si timi lungput he rak kan zuat hnawh rih ko timi te kha update tu pa in van chim ka duh pumoi kai lawm. Mhm. A tha a tha tuk na van chimmi. Ni lawm taktak. Se Dr. Dr. Boy nangmah se update donghnak lei update van si seh law. Se se. Pu kan pu Van Ceu Mang zong khat update tampi van kan phur le GTRO nanmah lei sin kal ṭhing thiamthiam a va si ko bu ah khan tutan cu Vaurawng nih khan biatak tein kan miphun Thantlang caah lungthin funtomnak le ṭanrualnak hi langhter hrim si ti kha tutan ah cun kan van i sel ve mi khi a si tikah khan kanmah zong kan i lawm ti kha van chim ta ka van tenh ta ka van duh le ka van ka van thanh lomi kha van rel ṭhan na lakah hin Peter Lian dollar 200, Laltum dollar 200, Sophia Tha dollar 200, Zingvel Zingvel kha a min taktak kha si rua lo ka ti nan ka hmu lo ka dang a message dollar 100 Manghnem dot dot iam rak lut mi khampat a si Manghnem dollar 100 Thlakhar Cung dollar 100 Van Ceu Cung Thantlang dollar 100 Cun Pu Sui Kam family Hriphi dollar 240 Ca Khen Par Thantlang dollar 100 Jem Al Thang Tlangrua dollar 100 ka fel sual dak ma Jonathan Kung kha ka rel ka rel cang dak ma dollar 100 Kio Hmung dollar 100 Thalian Hmung Thantlang dollar 100 hi a van thawh pengmi si van nolh len cang. Ngun Ceu Mitlen dollar 100 Ram Thawng ka ka chim cang rua ka ti dollar 100 oh sorry dollar 50 Ka bia si kut bengnak he lawmhnak man langhter ta rih hna usih. Doctor Bawi kha Kio Hmung kha Hakha khuahlun si la maw? Ai kha. Okay, na van i lim ti. Cu tuzan cu Thantlang dirhkamhnak, lakṭhannak kong he pehtlai in media zeimawzat kan van lut i a biapi mi cu CNA kan ralkap, CDF kan ralkap nih ral nan i doh lio ah video clip tete le thawngpang kha a leng ah chuahpi lo ding kha hi tuzan ah a hon lang ngaimi a si. Nanmah in thawng a chuah lo ahcun khoika hmanh ah zapi nih a lengmi nih thawng laknak um lo caah nanmah kha nan biapi tuk ti kha point pakhat na a biapi bikmi a si. Cu pinah cun chung le khat le darling sin tete i thawng i thanhmi zong kha media sinah chuah lo ding nan i nan i chawnh zong si le nan i theih zong si le nu le pa nih maw darling nih maw nanmah te nih khan thei u law midang media hna kha pek chin lo ding ti kha a pahnihnak point a si. Khati kan i fimtawl khawh ko ah khan cun kan thawngpang hi ṭha tein kan i veng kho ko lai ti kha tuzan ah a hon a phi a hon chuakmi mu a result taktak cu hon si kan i lawm taktak. A si ahcun hika in sungsung nangmah hla fung khat in donghnak lei ah na van kan sak piak ai le cu khawh cun donghnak lei ah caan kan kalpi ko lai mu. Mm, ka lawm. Um, tuzan ka sak dingmi hla cu teitu kan si lai ti kha si Rebecca nih Rebecca Fanai nih sakmi kha si. Nitin kan lennak leicung hi Satan penmi ram a si ruangah kan nunnak taksa nih a tuar kho lo tiangin tukforhnak kan in ṭheo tawn. Ngaihchiatnak le ṭah ai hramnak lungre thei vansan nak phun kip he a caan caan ahcun takpum dam lonak in Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh, kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak. seh. Amen. Amen. Tha tuk ai. Kan i lawm tak si. Update a donghnak bik kan tuah hrelhmi te um maw? Si, van ani maw? Te van thawh chap mi te kha ka van kan par traditional clothes timi kha nu par a si. Thlacamnak he kan dothlennak ca ṭang taktak ve mi si. Dollar zakhat van van rawn. Nilawm. Pu Cung Bik Lian te chung dollar zakhat Biak Cung Zabung dollar 50 Cung Uk Thawng Hlawn Chin dollar zakhat mah vial cu si. Kut bengnak he lawmhnak van langhter rih hna usih. Zeitluk hrawng hi tuzaan hi chuak kan zor maw? Zahan sinah. Tuzaan hi Hoi. Keimah sin mi hi Thong nga le zakua le sawm 90. Thong ruk han cio ma ti ko he thong ruk. Thong nga le zakua le 90 sin honi dak thong hra rong van chap ko ne. Keimah nih ka chap seh Australia in zakhat. Si si. Chap cu hi ka hen vei um ko kha za le 50. Ah van chap an van chap hi ko van zau ta la an van chap. Oh van zau van chap. Thong ruk van tling seh. Van chap tu hi. Peng uk. Ah. Ne lo ne cha. Zat kha van chap. Zakhat. Ah, a hlei. Beng ta si kha kha. Oh, a hlei. Beng na si hlei tuk. Hlei. Ah, tuzaan ah rak kan zohtu mipi vialte nan cung kan i lawm chawva tampi nan pek. Thaizan zong atu bantukin ah hika hmun ma kan rak ṭhu rih lai. Thantlang lak ṭhannak caah kan au rih lai. A herh tuk ti kha nan theih ciomi a si caah khan thaizan ah mi tampi nih kutsamh khawh rak i zuam u law. Pu Van Ceu Mang a donghnak siherh bia chim na duhmi um cun caan ka van in pek lai. Cucu donghnak si cang lai. Pu Mawi kai lawm tuk. Si tuzaan kha keimah sin i a van lutmi kha 1300 si. 1300 si keimah nei zan hi ka chap 1500. A lutmi te kha van chim ka duh. Eh kai lawm. Siseh pakhat te a donghnak ah hramthawng a dongh tiang kan zohmi kan miphun hawi nan zapi te chung kan i lawm. Zoh sawsawh lawng si loin chawva tampi he nan rak nan rak kan zoh thazaang nan rak kan pekmi cungah kan i lawm. A hlei in kan miphun tampi nih Thantlang operation caah zeimawzat tangka nan thawh cang atu zong nan thawh cuahmah rih hmailei zong nan thawh cuahmah rih lai timi cung zongah lunglawmhnak bia kan chim cia. CDF Thantlang ai on siseh kanmah GTRO ai on siseh kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Le kan ral tuknak ah hin Pathian nih zeitluk in dah lam a kan hruai timi hi mithmuh kuttong in a lang hrimhrim ko. Bawipa cung zongah lunglawmhnak kan chim. Kan ralkap chung zong nih tam tuk hi Pathian nih lam a kan hruainak le a kan umpinak le tehte an khannak hi a um. Mah tiang kha cu detail in ka chim ti la lo ruang cu a caan kha sauh lai caah khan zeitluk in dah Pathian nih a kan umpi. Vei Camp Victoria a voi khatnak bik bom an thlak lio zongah tunai ah kan kan u le nih van chim cang i a lai bak a puak ti si le kha zeitluk in dah Bawipa nih kan miphun hi a kan kilven le kan umpi ko timi hi a lang. Le ka lung ah tunai hung chuak ngaimi cu Reverend Dr. Tuan Peng Thang nih thawngṭha chimmi te kha Lai ka hawipa nih a chim le Laimi kan caah hin cun lungretheih ding um hrimhrim lo a ti le hiah ka ti le Pathian nih cawm hi a kan olh tuk a timi a bia te ka lung hung chuak. Zeitin ti le saphu na kan cawm le vawlei kan cawhnak kan bihnak ah hin an keng fak tuk cang a kan ti le tlawmpal ah pangpar nan fahter ti. Pangpar na kan cawm ṭhan le van lei lawng te an zohnak an hong fak tuk cang ti le ram ramleng kal hong chuak ti. Ramleng kong hong chuak le ramleng kal mi nih van cawm ṭhan kan si le ti a chim mi te kha ka lung ah hong chuak ngai cu zei ruangah dah si ti cun Bawipa nih hi lai he rak theih cia le kan miphun khuaza ram kip ah a kan ṭhek. Kan phu kan tawk lo an cathiam mi he thiam lo mi he kan phan viar ram thumnak kan phan viar le Pathian dawtnak thawng rian ṭha tein kan tlai dih. Inn le lo neimi zeimawzat kan um. Motor he zei he ṭha tak a dirmi kan um. Le Pathian hin thlaw he a kan chuah le kan miphun chungah cathiam lo te zong nih kan tuah khawhmi sushi a ṭha taktakmi business a kan pek Bawipa nih. Le sushi business pawl hi an hong ba pah cang a van ti le a van thlen ṭhan le ar in ah thlen ṭhan. Ar in van thlen ṭhan le tu zong hi ar in nih zeimawzat nih an van ṭuan cuahmah le ar in zong an ba pah ṭhan cang a van kan ti le atu hi thingthei a kan pek ṭhan. Atu a hung paw taktak mi thingthei hi an a van kan thlen ṭhan le thingthei hi kan on ka lawng si cio le Pathian nih damte a kan hruai ahcun hi thingthei nih hin tamlak te kan miphun caah a chuahpi te lai timi zong zumhnak ka nei. Le ka hei chim duhmi cu Pathian nih hin kan miphun chungah tangka thawhtu zong hi an hung bah pah cang rua kan ti cu a rak te hin thluachuahnak a kan pekmi hi ṭha sin pakhat hnu pakhat in a kan pek thluahmah ko. Cu balte cu hi thluachuahnak a kan pekmi vialte hin zeitluk in dah kan i tel khawh ve? Kan thluachuahnak vialte hi ram le miphun ca le amah Pathian caah te zeizah dah kan chuah cio, zeitluk in dah kan i tel khawh cio timi te kha a biapi ngai. Le kan Bible ca chungah kan theih lengmang mi kan hmuh lengmang mi Mathai a ngan hlei khat a me hleilin kan rel ahcun Pathian nih pakhat thong nga a pek, pakhat thong hnih a pek, pakhat thong khat a pek. Thong nga pek pa mi nih thong nga rak chuahpi ṭhan. Thong hnih pek mi pa nih thong hnih rak chuahpi ṭhan. Thong khat rak pek a pek mi pa cu vawlei chungah a phum le piak khat hmanh chuahpi lo. Le zeitindah kan Bible cu chung kan hmuh ti cun kan Pathian nih sal chia sal ṭhalo zeitik hmanh ah thluachuahnak zong pek phu lomi pek ti lo ding a ti. Kha bantuk in khan Pathian nih mah tluk in thlua kan chuah le sushi dawr ṭhaṭha, thingthei dawr ṭhaṭha, arin ṭhaṭha, seiyung ṭhaṭha, rian ṭhaṭha ah a kan luh le ram thumnak a kan phakter le kan i cit bal lomi motor ṭhaṭha kan i cit, kan um bal lonak inn ṭhaṭha kan um. Mah vialte thluachuah a kan pek le kan thawh duh le thawh duh lo lawnglawng bak si. Mah vialte na thluachuah pekmi atu tan i na ṭhut sawh rih ko i hi thluachuah vialte hi na hrawm ve lo si ahcun salchia sal ṭhalo an ti ve te ko lai. An chuh viar ve la. Mah caah cun tutan ah kan in sawm hna miphun hawi hna. Nan kut samh ve u. A hlei in mino kan in sawm hna riah kan mino pawl ramleng ah chuakmi miphun le ram caah a thawhmi kan tlawm tuk rih. Mino zakhat chungah 20% hmanh nih miphun le ram caah tangka kan thawh lo. Rian ṭhaṭha kan tlai viar. A ngaingai cun zan khat na weekend na hmanmi zahte khat tho a za tuk. Mah caah cun tutan ah hin hi tluk thi le lo kan ton cang buin kan khua vialte a kan khangh-piak dih cang hnu i zeihmanh kan i hlei lo si ahhin cun salchia sal ṭha lo tiah Pathian nih kan thluachuah vialte a kan chuh pinah nunnak tiang zong a kan lak khawhmi kan si. Minung kan nunnak hi Bawipa nih a herh ti cun mitṭhep kar kan si. Second pakhat te hmanh kanmah te ai uk kho lomi nunnak a neimi kan si. Mah si caah cun thluachuah na tonmi vialte hi ram le miphun ca le amah Pathian ca phan caan bak si tutan hi. Tutan ah Thantlang kan lak lo si ahcun hi Thantlang operation a biapi lo a timi nan tam tuk i a biapi tuk. Raltuknak ding caah hi Lungler sakhan kan rak lak le zeitluk in dah a ṭhat. Sakhan lak timi cu a fawi lo. Lungler sakhan te hmanh ka har tuk in an lak kha. Kan ralkap nih mu. Thantlang peng chungah Lungler sakhan an lak cang. Vuangtu sakhan anmah tein Kawl ralkap nih an zamtak. Thantlang peng chungah sakhan pahnih kan kan ralkap kut chungah a lut cang. Atu Thantlang a tang rih. Thantlang Tetkung a tang rih. Tetkung caah zeimawzat nunnak pek a hau rih lai. Phaisa chawva pek hau rih lai. Kan lak bak hau. Hi tluk kan khua le kan ram a kang cangmi kan nu le kan pa khi a kin kip lo an ṭhek. Mizoram ah zeimawzat an um, khuati ah zeimawzat an um. Kha tluk Thantlang khua chungah Pathian nih thluachuah pek ve hna le inn le lo ṭha te he aho chawva hmanh her lo tein anmah tein aa nung kho bak ve ko mi hi dirhmun kan nu le kan pha an phan. Zeimawzat nih an nunnak a kan liam tak cang. Ramleng i a ramleng i a chuakmi fale hna kan nu le kan pa nunnak a liammi hna hi aw an moral a dawng in an nunnak liammi an tampi cu. An thi lai ah bia kan cah ta mi cu zeitindah an ti ti cu a tam deuh cun kha kan thih tikah kan ruh te tal in nan rak lak la le Thantlang nan rak phum ṭhan la mu a kan ti ti cu zeitluk in dah lungfak si ngaihchia si. Atu a tang rihmi kan nu le kan pa he tuak man hna kum hnih chung ah hin zeitluk in dah an ngaihchiat cang. Kum hnih chung ah zeitluk in dah kan nu le kan pa nih mual a kan liam tak. Zeican dah kan rauh rih lai. Mah ca cun hi Thantlang a biapi tuk. Lak a biapi bak. Kan i kan lak bak i kan i ṭhial khawh colh rih lo hmanh ah kan nu le kan pa lungthin ah zeimawzat cu an lungthin a dam la. Kei cu kan hnulei bia kan ka vau rong i ka ka au lu ka ka chim lu zong ka chim cang. Ka nu le ka pa he lei tak an um ve. Kum 70 leng cung an si cang. Kum 80 tiang an si. An tor ngai cang. An dam lo tak. Sinain an an ka ti ku cu Thantlang an kan lak khawh hlan lo kan thi la lo an ti. Lungthong tak in an um rih. Nan inn le lo kangmi cu an ngaih chia bak minung an sinah an sinak ah sinatein inn le lo chawva te hna cu Bawipa nih a rem cun kan kan fale thawng kan sak khawh ṭhan ko an ti. Le ka hei chim dimi cu nunnak cu Pathian ta si le Pathian nawl si ko. An nunnak kha. Sinate an lungthin put kha ka ti chim duhmi si. Mah caah cun a si khawh chungin zaanghlei cawi ko hna usih. Ramleng i ummi nih cun kan ti khawh bikmi cu kan phuaisa chawva le kan thlacamnak te si. Atu Dr. Bawi nih a kan ti lengmang thlacamnak lawng zong a za lo. Chawva phaisa bak khi kan thawh hau. Kan Bible ca nih ti cu na chawmnak ah na lung zong um ve la ti le na chawm lo ahcun na lung um bak lo tinak kha si. Le hi dirhmun tiang kan phak in na lung um lo ahhin cun nangmah le nangmah kha ka, ka dam ma dam lo timi kha i check bak kan hau. E mah si caah cun zeikhom si zongah zaanghlei cawi ko hna usih miphun hawi hna. Nan thawh ciami cungah kan i lawm. Ram le miphun caah nunnak a pe ciami vialte upatnak kan in pek hna kan ralkap nan cungah kan i lawm. Atu ah raltu cuahmah rimi nan cung zongah kan i lawm. Thla kan in campiak peng hna. Bawipa nih an umpi ko hna. I ka chim ṭheumi ramleng i kan pastor te zong tampi nan cungah kan i lawm. A ruang cu minung tampi nih tutan hi miphun issue bak a si caah biatak tein kan pastor te Khrihfa Khrihfabu le a kan hruaitu upa te nan cawlcangh mi cung kan i lawm. Sinatein tuzan ah kan u le nih an van chim kha. Pumpak an tangka nan thawhmi ah Vaurawng hi ka, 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 ka ngai tuk ve le ka theih tawnmi cu Reverend Dr. Thong Ling Mual Hlun, Reverend Ngun Kham, anmah pahnih min lawng hi kan pastor te ka theih lengmang a dang pawl zong hi zei ruangah dah lahkhah cu tuk in Khrihfabu nih pek cio kum in nan thawh sian lo ti ka ruat theu ve. Cun aa thawhmi zeizat zeimawzat nan um len kan i lawm kan in upat hna a thawh lomi zong rak thawh cio. Cu chin chap ah nan Khrihfabu ah ee ral tuknak ah cheuhra cheukhat man ning selo hei ti bantuk biatak te a thlauhmi la buaimi nan um rih. Pawl hna kha nan hrin ṭhan tak maw tinak ding khin um cang. Bible ca hna nan fiang tak maw tinak ding um. A ruang cu kan Bible cu chungah Israel tuanbia kha zoh ngat u. Ah, ka chim ti la lo. Le mah caah cun zeikhum si zongah tutan hi a caan si, a caan si, hopaoh thawh cio hna usih timi a donghnak ah lunglawmhnak chim bu he, sawm bu he, sau nawt tein ka van chim. Ka lawm tuk nan zapi te Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Ka lawm Pu Mawi. Ni lawm tuk a ṭha tuk hringhran na van kan ruahmi na kan chimhmi ni lawm taktak. A si kan caan a donghnak le kan van kal lai. Update kan hrelhmi um maw? Kan hrelhmi um si le van chim ta law cucun Sung Sung nih tuzaan cu donghnak an tuah piak lai. Kan Dr. Sung Sung nih khan vaurawng kan ṭa ṭa min khan philh sual la van chim ta hnik. Nan ṭa ṭa min kha. Ho si kha. Nang hi khua caan ti ro nong chuak le. Ha? Nawi thei lo e. Ka ong lo hi cu. Tok nin ceu. Ah. Na ong, na ong. Na khar ka ton sele. Na sel kut ban ban dor zakat ban thom mun ka. Na lom tuk. A donghnak sungsung nangmah vai kan tuah piak law thaizan zong a hram thawknak na tuah chih te la. Mm. Ka lawm tuk. Uh, tuzan caan ah a kan zohmi vialte uh, nulepa u le nau vialte hna nan cungah lawmnak tampi ngei. Cun uh, bik in khan uh, tangka thawhmi khan nan cungah khan lunglawmnak tampi ngei ti kha vun chim ṭhan ka duh. Um, and tlawmpal te telh ka duhmi cu ti tu lio hin uh, Kawl ralkap pawl khi mu, uh, rallokap pawl khi mu, uh, an tohai her a thah tuk lio si le ti tu khi zeihmanh khi an hal ti lo le ma kha bom thlak rumro khi mu, uh, a khin an thawhmi khi si caah khan mu atu lio ah khin cun uh, kan kan ral kan dothlennak kan thok hlan nak hmanh khan ti atu ah hin um, phaisa thok kha kan vun herh deuh cun thlacam zong kha cak khi mu kan herh deuh lio te sa khan mipi kha ramlim phun a dawmi rak kan zuam pek re ko timi kha vun chim ka duh cun ram le miphun dawtnak thinlung ngeih hna hi um, khi kanmah minung nih kan duh tuk zong khin kan ngeih khomi khi si lo Pathian dawtnak thawng in khin a rak rami dawh si cu le Pathian kan duh ko Pathian a biami kan si kan ti ah khan cu ram le miphun cu automatic in kan dawt ding si ruang cu ho hlei man nih khin kan ram khi kan sermi si lo kan sersiammi si lo Pathian lawnglawng nih khin thluachuah kan pekmi ram si caah khin kilven le chanchuah le khamh kha mu kanmah kha rian kha ka Pathian nih kan pekmi si cang si caah khan i zuam rih ko timi kha kan vun in sawm hna kan i lawm tuk um, ka han ka pa le zong ah nan fel tuk uh, war nan um tuk uh, vaurong ṭhut i a fawi mi silo keimah zong nih hin uh, ka ti khomi khi silo le nanmah cu upatnak cu kan pek bak hna cun ka hin ka upa u Van Ceu Mang hi ka upi si ka pa khan zong si nain khi hawikom bantukin khi aa kawmmi si cun ka bochan tak fawn cun ramlim phun a dawmi si ka uar tukmi si ni hi biachim zong a thiam taktak khi se khi amah bantuk hin biachim hi thiam mi ding cu ti hi ka duh tuk le nan rianṭuannak GTR nan rianṭuannak ah Pathian nih thluachuahnak an pe chin lengmang ko hna seh timi kha vun chim ka duh. Ka hin Pu Van le hi U Van hi le hi Miley zong hi an mit bak khi a khat tuk bu ten an pa fa tein mit si hna kan toih lamang le ka zaang an fak tuk. Dam lo bu tein nan kan ṭhipi kan lawm tuk timi kha a vun chim ta ka tu thaizan zong ah dam tein kan um ah khan cun kan tong ṭhan hna lai rak kan ṭhutpi peng ko thazaang rak kan pe u a bik in share la share kha si ko share kha nan tuah ah khan cun ti share kha nan tuah lengmang ah khan cun mipi a zoh duh lomi a zoh fam lomi zong a zoh bal lomi zong nih khan an zoh chinchin la cu le bantuk hi cu kan ma kan Facebook news feed a hnawm nan tiah khan cun kan live chung ki thla u le di khin nan duh cun delete than ko u cun asina te ka thaizing khan share than peng u te khan mipi zong kha a zoh bal lomi zong nih khan hmuh khawh ve lai te khan si le ka hin tuzan caan ah biakku um lo le biakku nih chim lengmang mi cu arfi borh pi kha til mang ma kha ma zong kha tampi kan herh nan kan zoh fatin te kha mu credit card te khin vun tial law fanga fangruk fangsari fangkua fangsha hna kha mu mi tampi nin thawh khan cun tampi khin ai cang mi si ko ca khan mat le zong khan thazaang kha rak vun chuah riu timi kha vun sawm hna kan i lawm tuk Pathian in thluachuahnak kan pe ko hna seh mangṭha u tiah Amen. Lei kut bye bye kan i lawm.